Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikalima sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating pong Christmas countdown, eksaktong 50 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan sa ating weather update mamayang bagyong Tino muli pong lumakas habang nasa West Philippine Sea ang probinsya ng Palawan na tiling nasa ilalim ng signal number 3 at number 4. Bilang naman po ng mga nasawi sa pananalasa ng bagyong Tino, umakyat na sa 52 katao. Mahigit 1.2 milyong katao o individual naman apektado ngayon. Abangan sa ating provincial report mamaya uulat sa probinsya bilang ng mga nasawi sa May Negros Occidental umakyat na sa 13 habang nagpapatuloy din ang search operation sa 20 missing. Inflation rate naman sa Pilipinas noong Oktubre ng kasalukuyang taon na panatili sa 1.7%. Base po yan sa datos mula sa Philippine Statistics Authority. Sa iba pang mga balita, abangan din humamay ang Ombudsman. Bubuo na ho ng task force para tutukan ang mga flood control project sa ilalim ng Pamilya Villar. National news naman, tutukan mamaya, cargo plane crash sa Kentucky Airport. Kumitil na ng 3 katao habang 11 ang naitalang nasugatan. At sa sports balita, ang Milwaukee Bucks dumanas ng 30 puntos na pagkatalo sa kamay ng Toronto Raptors. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, bahagya pong lumakas ang bagyong Tino habang ito'y kumikilos palayo sa hilagang bahagi ng Palawan ayon sa pinakahuling ulat ng panahon. Batay ho sa impormasyong nakalap ng Bombo Weather Center, tinatayang nasa 170 kilometro kanluran ng Coron, Palawan, ang sentro ng naturang bagyo. Naitalang lakas ng hangin na aabot na hanggang sa 130 km per hour malapit sa gitna, habang yung pagbugso nito ay aabot naman ng hanggang sa 180 km per hour. Kumikilos ito pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 o 20 km per hour. Sa kasalukuyan mga kabombo, nasa ilalim po ng signal number 4, ang ilang bahagi po ng Palawan, partikular na sa pinakahilagang bahagi po ng probinsya at ito ho'y nakatutok dyan sa may bahagi ng El Nido, Palawan. Nasa ilalim naman ng signal number 3 ang ilan pang bahagi po ng naturang probinsya, partikular na ang San Vicente, Taytay at Calamian Islands. Ito ho'y matatagpuan sa hilagang bahagi ng naturang probinsya. Sa kasalukuyan, nasa ilalim po ng signal number 2 ang ilang bahagi rin po ng Luzon tulad po ng silangan at gitnang bahagi ng Palawan na kinabibilangan po ng Puerto Princesa City, Rojas, Dumaran, Araceli at maging ang Kalayaan Group of Islands. Malapit na po ito sa may West Philippine Sea. Nasa ilalim naman ng signal number 1 ang Occidental Mindoro, kabilang po dito ang Lubang Islands, ang katimugang bahagi ng Oriental Mindoro na binubuo ng Bungabong, Rojas, ang Bulalakaw at Mansalay. Maging ang katimugang bahagi ng Palawan na binubuo ng Aburlan, Quezon, Nara, Sofronio, Española at maging ang Cuyo Islands. Umakyat na po sa 52 katao ang mga naitalang nasawi sa naging pananalasa ng bagyong Tino. Batay po yan sa pinakabagong ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa ulat, 50 ang nasawi mula po dyan sa may Central Visayas, habang 2 naman ang naitala sa Eastern Visayas. Maliban dito, 10 rin po ang naitalang individual na nasugatan, habang 10 iba pa ang kasalukuyang nawawala o missing pa rin hanggang sa kasalukuyan. Inihayag din po sa ulat na kabilang sa mga rason ng pagkasawi ng mga individual ay ang pagkalunod, pagguho ng lupa, mga nakuryente at ang ilan naman po ay nabagsakan ng malalaking puno. Samantala, ang bilang na ito ay patuloy pa rin pong isinasailalim sa beripikasyon habang pumalo naman na sa mahigit 700,000 ang mga apektadong individual na katumbas po ng mahigit 200,000 pamilya bunsod pa rin ang pananalasa ng bagyong Tino. Sa karagdagan pong updates mga kabombo, mula po sa Department of Social Welfare and Development, umabot na rin po sa mahigit 1.1 million o 1.18 million na katao yung pong natukoy ng naturang ahensya na apektado ho ng pananalasa ng naturang bagyo. Ito'y katumbas pa rin ng 322,488 na pamilya
mula sa mahigit 3,000 mga barangay. Mula sa naturang bilang, mahigit sa 100,000 na pamilya ang pansamantalang nakatira sa mahigit 4,000 evacuation center na kasalukuyan pong nakabukas. Ang iba ay mas piniling nakitira sa mga kaanak at mga kakilala, habang ang iba naman ay pinili pong manatili muna sa labas ng mga evacuation center. Ayon sa Social Welfare Department Disaster Response Management, malaking porsyento ng mga apektadong pamilya ay mula sa mga probinsya sa bahagi ng Visayas, habang mayroon ding apektado sa Luzon at sa Mindanao, tulad po ng mga residente dyan sa may Mimaropa, Calabarzon, Caraga, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin sinasailalim sa assessment at validation ng mga nasirang kabahayan, ngunit mayroon ng 9 na natukoy na totally damaged, habang mahigit 30 yung pong partially damaged. Nakapaghatid na rin ng ahensya na mahigit sa 66 na milyong piso na halaga po ng tulong para uyan sa mga biktima ng malawakang pagbaha. Samantala, kuha naman po tayo ng report kaugnay pa rin po doon sa plane crash na nangyari nga po kahapon. Ang Philippine Air Force tiniyak na hindi raw po maantala ang kanilang relief operations sa kabila po ng pagiging grounded ngayon ng kanilang Super Huey helicopters. Kaugnay yan, may nagkalapang report si Bombo Bea Piniza. Tiniyak ng Philippine Air Force na hindi maaantala ang kanilang mga isinasagawang relief operations sa kabila ng naging pagbagsak ng isa sa 4 na Super Huey helicopters ng hukbo, dahilan para pansamantalang mag-ground ang naturang unit ng helicopter habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, maliban sa mga Super Huey aircrafts ay nakahanda rin ng iba pa nilang assets gaya ng Black Hawks at Sokol para maghatid ng assistance sa mga apektado ng kalamidad. Gamit ang mga naturang aircrafts, nagpapatuloy ang kanilang mga operasyon kung saan binigyan din ni Basco ang 5 bagong dagdag ng mga helicopters, dahilan para magkaroon ng kabuuang bilang na 35 Black Hawk helicopters ang Philippine Air Force sa kanilang inventory. Naka-ground lang po itong particular type of this aircraft, pero yung iba pong types po natin ng aircraft kagaya po ng Black Hawk, nung Sokol, nung Bell, ito po tuloy-tuloy pa rin po ang operations po nila. Actually po sir, yung fleet nga po ng Black Hawk natin ay recently nadagdagan na naman po ng 5. So we have more than 35 Black Hawk helicopters as of now in our inventory. Nanindigan rin ng Philippine Air Force na ang kanilang hanay ay patuloy na magbibigay ng tulong. Maliban naman sa mga Black Hawk helicopters, ay inihahanda na rin ang C-130 maging ang C-295 para magbigay ng karagdagang tulong sa hukbo para sa kanilang isinasagawang humanitarian assistance. Sa kabila naman ng nakakalungkot na balita na pagpanaw ng 6 na miyembro ng mga first responders ng hukbo, siniguro ni Basco na patuloy nilang gagampanan na tutuparin ang kanilang mandato para makapaghatid ng tulong sa mga apektadong residente. Ito po'y patuloy na magbibigay ng tulong. Andyan na rin po sir yung C-130, yung C-295. So ito po lahat ay nakaantabay pa rin po ngayon. Despite po sa setback nga po na nangyari dito sa Air Force, patuloy pa rin po tayo na gagawin ang ating mandato para po makatulong sa ating mga kababayan. Samantala, nakatakda namang dalhin sa headquarters ng Philippine Air Force sa Villamor Air Base ang mga labi ng mga nasawing crew na lulan ng Super Huey helicopter, habang nagpapatuloy naman na nakaantabay ang kanilang himpilan para sa resulta ng forensics examination para naman sa pagkakakilanlan ng mga biktima. Mula rito sa Pasay City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nakuha po natin ang ilang mga ulat sa probinsya mga kabombo, kasabay pa rin po nitong tuluyang paglayo nitong Bagyong Tino at nauna hong paglandfall dyan sa may bahagi ng Visayas area. Yung pong bilang ho ng mga binawian ng buhay dyan sa may bahagi po ng Negros Occidental, umabot na po sa 13, habang nagpapatuloy pa rin yung search and rescue operation sa 20 na italang mga missing. May update po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Ikinalungkot ng gobernador sa lalawigan ng Negros Occidental ang pagkasawi ng 13 persona sa pananalasa ng Bagyong Tino. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, target sana ng probinsya ang zero casualty, ngunit umabot sa 13 ang namatay dahil sa kalamidad. 2 ang na-record na namatay at 6 naman ang missing matapos tangayin ng malakas na daloy ng tubig sa ilog ang isang bahay sa Purok Kamansi, Barangay Maaw, Bago City. 4 naman ang patay at 11
4 ang missing sa pagkaanod din ng ilang bahay sa ilog sa Barangay Robles at Barangay Sagaang sa bayan ng La Castellana. May 3 bangkay din na natagpuan sa San Carlos City na kinabibilangan ng isa sa Dalampasigan sa Purok Galicia, Barangay 5 San Carlos City at 2 sa Maglunod River sa Sitio Lumampag, Barangay Quezon, San Carlos City. Natagpuan naman sa Bago River ang bangkay ng 2 taong gulang na bata sa Barangay Iglauan, Murcia at isang adult na lalaki na hindi pa nakikilala sa Barangay Lopez Haina, Murcia. Patay din ang 7 taong gulang na bata habang sugatan naman ang kanyang ina at nakakabatang kapatid matapos bagsakan ng malaking puno ng kahoy ang kanilang bahay. At may isa pang casualty sa La Carlota City na tinutukoy pang dahilan ng pagkamatay. Umaasa si Lacson na nakasalba ang 20 missing individuals. Ayon sa gobernador, umabot sa mahigit 40,000 ang mga individual na nilikas sa buong lalawigan. Sa ngayon, patuloy ang kanilang pagpapaikot ng water tanker at pamimigay ng mga food pack sa mga evacuees. Dahil sa pinsala ng bagyo, dineklara ni Lacson ang kanselasyon ng selebrasyon ng Al 5 de Nobyembre ngayong araw. Talagang maraming naapektuhan dahil sa bagyong Tino and have lost their life, no? So my condolences to these families whose members have died, no, because of Typhoon Tino. Ang provincial government patuloy yung tulong sa mga LGUs. Pinalabas na namin yung mga water tankers natin. Saka yung food packs, tuloy-tuloy yung pag-distribute natin ng food packs sa mga LGUs na are requesting for help. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa may Capiz naman po, meron din pong kumpirmadong nasawi matapos na makuryente habang nagkukumpuni po ng bubong sa kasagsagan ng pananalasan ng Bagyong Tino. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Patay ang isang lalaki matapos makuryente habang naglalagay ng alambre sa bubong ng kanilang bahay sa Barangay San Ramon, Pilar, Capiz. Ang biktima ay si alias Dumpol, 46 anyos at residente ng Sitio Batos, Barangay San Ramon. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Barangay Kagawad Freddy Deli, sinabi nito na abala umano ang biktima sa paglalagay ng alambre sa bubong ng aksidenteng dumikit ito sa linya ng kuryente. Dahil dito, agad siyang nakuryente at hindi na umabot ng buhay matapos ang insidente. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pangyayari upang matukoy ang iba pang detalye sa naturang insidente. Iwasan natin yung pangyayari kahapon kay ang aksidente, hindi natin maanahan, hindi natin yan. Kay presidente natin, ingat tayo, ingat tayo. First time gid na nangyari to dito sa Sitio Batos. Sana hindi na maulit yung pangyayari na to. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 13 minutes makalipas sa 12:00 ng tanghali. Mamaya balikan po natin ang ilan pang mga development kaugnay pa rin po sa naging pananalasan ng Bagyong Tino, mga kabombo. At ilang update ho muna ang ating pong bibigyang daan. Napanatili ang inflation rate o ito hong pagtaas ng pangkalahatang antas ng presyo ng mga kalakal at serbisyo sa bansa nitong Oktubre ng kasalukuyang taon. Isang pulong balitaan ngayon pong Miyerkules, iniulat ni Philippine Statistics Authority Undersecretary at National Statistician Dennis Mapa na nanatili sa 1.7% ang inflation rate nitong nakalipas na buwan, kapareho ng naitala noong Setyembre. Ayon pa rin sa opisyal, mas marami ang mga bumabang presyo noong Oktubre kumpara noong Setyembre. Aniya na sa 4 na pangkat ng pagkain ang nakapagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong nakalipas na buwan. Kabilang na po dito ang karne, partikular na sa karne ng baboy, gatas at iba pang mga dairy products at maging ang itlog, gayon din ang mga gulay, mga tubers at iba pang partikular na repolyo o iba pang mga commodities. Partikular na dito ang repolyo at ready-made products. Nagdala naman ito sa year-to-year national average mula ho Enero hanggang Oktubre sa 1.7%. Sa 11 pangkat ng pagkain, 4 ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Oktubre. Ito ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 5.2% inflation rate, particular dito ang karne ng baboy. Milk
Other dairy products and eggs na may 1.6% inflation rate, particular dito ang itlog, vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 16.6% inflation rate, particular dito ang repolyo, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 2.2% inflation rate, gaya ng luya. Samantala, ayon pa kay Undersecretary Mapa, patuloy nilang imomonitor ang posibleng threats o ito yung mga banta sa inflation ngayon pong bare months na particular ngayon pong Nobyembre at Disyembre. Particular dito ang transport basket gaya ho ng fuel sa food basket naman ang isda, karne at gulay na sensitibo sa weather condition lalo na ngayon pong may bagyo dito sa ating bansa. Samantala, muli naman pong itinaas ang flood warning sa buong Visayas ngayong araw dahil sa inaasahan pong matinding pagulan. Ito ay sa gitna pa rin ng pagkakalubog sa tubig baha ng maraming bahagi ng naturang rehiyon kasunod ng pagtama ng Bagyong Tino. Ayon sa State Weather Bureau, nananatili pa rin pong apektado ng bagyo ang buong Visayas at patuloy na dumaranas ng katamtaman hanggang sa mabibigat na pag-ulan sa loob ng ilang oras. Kabilang sa mga maapektuhan ay ang mga sumusunod pong lugar. Diyan sa may Western Visayas, inaasang maapektuhan ang Aklan, Guimaras, Antique, Capiz, Negros Occidental at Iloilo. Gayun din po dyan sa may Central Visayas, maaari din pong maapektuhan ang Cebu, Siquijor, Bohol at Negros Oriental. Dyan naman po sa Eastern Visayas, pinapaalalahanan din po ng iba yung pag-iingat dyan po sa mga residente sa Northern Samar, Southern Leyte, Samar, Biliran at Eastern Samar. Ayon sa State Weather Bureau, posibleng lahat po ng mga kailugan sa mga nabanggit po nating probinsya ay lolobo at umabot pa sa mabababang komunidad. Nasa ilalim din ng storm surge warning ang buong probinsya po ng Palawan ngayon pong araw dahil sa pagbayo ng Bagyong Tino. Naharap po sa banta ng malalaking daluyong ang coastal areas ng naturang probinsya dahil sa malalakas na hanging dalahon ng naturang bagyo kasama ng banta ng malawakang pagbaha dahil yan sa matinding pagulan. Nasa ilalim ng red category ang bayan po ng El Nido, San Vicente at maging ang Taytay. Habang napabilang naman sa orange category ang mga bayan ho ng Araceli, Busuanga, Coron, Culion, Dumaran, Linapacan, Roas at ang siyudad ng Puerto Princesa o ang Puerto Princesa City. Ang mga lugar na nasa ilalim po ng red warning ay makakaranas ng mahigit 3 metro na taas ng daluyong habang 2 hanggang 3 metro naman na taas ng daluyong ang nagbabanta sa mga lugar na nasa ilalim po ng orange warning. Ang nalalabing bahagi ng naturang probinsya ay nasa ilalim na po ng yellow category na may katumbas na 1 hanggang 2 metrong taas ng mga daluyong. Sa kasalukuyan, tanging ang probinsya na lamang po ng Palawan ang nahaharap sa banta ng storm surge. Ngunit ayon sa Weather Bureau, maaari pa rin pong maapektuhan ang kanlurang baybayin ng Pilipinas sa malalakas na hanging dala ng papalayong bagyo. Kaugnay pa rin po niyan, dumanas din ng total blackout ang malaking bahagi ng El Nido dyan sa probinsya ng Palawan kasunod ng pagdaan ng naturang bagyo. Mula alas 7 ho ng gabi nitong November 4 o kagabi po ito hanggang kaninang umaga ay iniulat po ng maraming lugar ang kawalan ng kuryente batay sa inilabas na report ng Palawan Electric Cooperative. Bagaman agad ding sinimulan ang inspection at assessment para ho sa restoration, maraming lugar pa rin ang patuloy pong dumaranas ng kawalan ng power supply. Naapektuhan ng bagyo ang ilang transmission lines at iba pang power facilities sa naturang probinsya kasunod po ng pagtumbok dito ng Bagyong Tino habang ilang communication lines din ang natukoy na nasira. Talakuha pa po tayo ng karagdagang balita. Yung legal counsel po ni dating Congressman Zaldico humarap na sa media para linawin ang ilang mga issue. Party list representative naman isinulong din ang panukalang batas para po yan sa electronic health system. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng karagdagang mga detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Humarap sa media ngayong araw ang legal counsel ni dating Ako Bicol Representative Zaldico na si Attorney Roy Rondain upang bigyang linaw ang ilang mga issue na kinasasangkutan ng kanyang kliyente. Sinabi ni Rondain na hindi tumatakas ang kanyang kliyente sa mga akusasyon na iniharap sa dating mambabatas. Ayon pa sa abogado, nasa ibang bansa si Representative Ko para magpagamot bago pa man pumutok ang issue ng flood control projects at lumabas na ito ng bansa. Binigyan din pa ni Attorney Rondain na walang ebidensya na magpapatunay na may nag-deliver o nakakuha o
nag-deliver ng pera o tumanggap ng pera ang kanyang kliyente. Sa ngayon, ang mga alegasyon na ito ay hearsay pa lamang. Dagdag pa ni Rondain, wala pang kasong iniharap laban kay dating Representative Saldico. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Ruy Rondain. Hopefully I can answer some of your questions. I don't have a prepared statement. Hopefully I can answer some of your pressing questions, and hopefully we can, the objective is to realign, to redirect the narrative so we level the playing field again, because I'm afraid that not only the press but the people in general have been misled by inaccurate statements and interpretations of the law, as you might know this. Now, let me jump the gun, because I know someone will ask this inevitably. I do not know where he is. I do not know where he is because I never asked him where he is. It's not relevant for his defense. And I never asked because I don't want to have to lie to any of you when you ask me that question as to where he is. I never asked. Sa kabilang dako, ibinunyag din ni Attorney Rondain na itong si dating representative ko ay takot bumalik sa bansa dahil nga may seryosong banta sa kanyang buhay. Pagtiyak ni Rondain, nakahanda namang bumalik ang kanyang kliyente kung sisiguraduhin ang kanyang seguridad. Muli, pakinggan natin si Attorney Ruy Rondain. I don't know what he has to explain to the Senate because the Senate is investigating facts. Wala pa naman accusation sa Senate. And like I said, he's deathly afraid of coming home because may serious threats that into his life. One half of the country wants to throw him in jail and throw away the key. The other half wants to string him up by the nearest tree. Would you come home under those circumstances? I wouldn't recommend it. Samantala, sa ibang balita, nananawagan si Solid North Party List Representative Ching Bernos na maipasa ang e-health system and services bill na magtatatag ng regulasyon para sa paggamit ng information and communication technology sa sektor ng kalusugan. Ayon kay Bernos, ang House Bill number 3115 ay makakatulong upang maging mas ligtas, abot kaya at madali ang pag-access ng mga Pilipino sa serbisyong pangkalusugan. Layo ng panukalang batas na magtatag ng isang national e-health system na magbibigay daan sa maayos, ligtas at episyenteng telehealth services. Dagdag pa ng kongresista, dapat tiyakin ang paggamit ng telehealth ay hindi makukompromiso ang kaligtasan at privacy ng mga pasyente. Itinakda rin ng panukala ang pagbuo ng health sector enterprise architecture upang mapadali ang palitan ng impormasyon, pagsasama ng mga proseso at paggamit ng makabagong e-health applications. Nananawagan din si Bernos sa Kongreso na amyendahan ang Safe Spaces Act upang magtakda ng mas mabigat na parusa laban sa mga lumalabag dito sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso ng sexual harassment sa bansa. Ayon pa kay Bernos, kahit matagal nang umiiral ang Anti-Sexual Harassment Act at Safe Spaces Act, nananatiling laganap ang pang-aabuso. Sa ilalim ng kanyang panukalang House Bill number 3118, ang mga mapatunayang lumabag ay maaring makulong ng prisyon koreksyonal sa pinakamataas na antas, pagmumultahin ng 250,000 pesos hanggang 500,000 pesos. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Balikan po natin ang ilan pang mga epekto ho ng Bagyong Tino, mga kaumbo, dyan sa may bahagi po ng Visayas sa pamagitan po ng ating mga provincial station. Malalaking mga pagguho ng lupa o mga landslide ay tala po sa national roads dyan sa may bahagi ng Iloilo at Antique dahil po sa naturang mga bagyo. May mga biyahe pa rin po na apektado hanggang sa kasalukuyan. May update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Naitala ang malalaking landslide sa national roads sa Iloilo at Antique kasabay ng pananalasa ng Bagyo Tino. May nangyaring landslides at rockfall sa National Road sa Barangay Tagimtim at Pasenza sa bayan ng Tobias Fournier, Antique. Mayroon ding pagguho ng lupa sa National Road ng Barangay Iba Aninii at sa Barangay Road sa Lawaan sa nasabing lalawigan. Gumuho rin ang daan sa Lopez Vito, San Joaquin, Iloilo at hindi ito madaanan ng mga lipampasaherong bus sa may rutang Iloilo to Antique and vice versa. Dahil sa nasabing landslides, apektado ang ruta ng mga lowered motor vehicles at heavy vehicles at limitado lang sa
bahay vehicles at motorsiklo ang magkakadaan sa Iloilo Hamtic National Road. Ang Iloilo Anini National Road naman ay hindi maaaring daanan ng anumang uri ng sasakyan. Inaabisuhan naman ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta at umiwas muna sa nasabing mga lugar. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Iloilo kay Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez, sinabi nito na sa ngayon ay walang naitalang casualty kaugnay sa mga landslides. Nagpapasalamat din ito sa kooperasyon at pagiging alerto ng publiko kung kaya't naiwasan ang mga panganib na dala ng nasabing mga pagguho ng lupa. Papasalamat tayo sa mga lokal na pamahalaan, no, sa ating sa provincial governments at yung mga cities and municipalities natin at naging maagap, naging successful siya at nalimitahan natin yung mga possible casualties. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Diyan naman po sa Cebu na ikalawa po nga naglandfall ang bagyong Tino, idineklara na po sa state of calamity. Kaugnay niyan, alamin po natin ang sitwasyon ngayon dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Idineklara na ngayon ang probensya ng Cebu sa ilalim ng state of calamity kasunod ng malawakang pinsalang natamo na ilang bayan dulot ng bagyong Tino na tumama noong Nobyembre 4. Kaugnay nito, pumirma si Governor Pamela Pambari 4 sa Executive Order No. 68 noong Martes ng gabi pagkatapos tumama ang bagyo na kumitil ng maraming buhay at nakaapekto sa maraming munisipalidad sa Cebu. Samantala, tiniyak naman ni Cebu Vice Governor Glenn Soco na nag-usap na sila ni Cebu Governor Bari 4 upang patawagin ang Provincial Council para maprobahan ang isinusulong na resolusyon. Ang deklarasyon ay ginawa matapos mag-ulat ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office tungkol sa malawakang pinsala, pagkawala ng buhay at pagkaantala ng mga mahahalagang serbisyo sa maraming bayan at syudad batay sa kanilang pagsusuri at rekomendasyong inisyu sa parehong araw. Sa kabilang banda, eksklusibong naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team si Maribel Bahay, ang barangay treasurer ng Barangay Haklupan, Talisay, Cebu, kung saan sinabi niya na sa Haklupan, Talisay, Cebu, 70% ng mga bahay ang nawasak at inanod ng baha. Idinagdag niya na mahigit 100 bahay ang tuluyang nawasak o totally wash out ng pagbaha sa nasabing barangay, kung saan iginiit niya na kahit pa nagpatawag na ng pagpupulong ang kanilang local government unit, hindi naging handa at nasopresa ang mga residente sa kung gaano kalawak ang magiging pagbaha kasunod ng bagyong Tino. Ang masasabi ko ay nasa 70% po kami na nasalanta dito sa buong populasyon sa Haklupan. Totally wash out yung mga 100 mahigit na bahay na wash out talaga sa baha. Ang tubig talaga tumaas talaga, kaya napaghandaan ng mga tao. Nagpatawag ng meeting si Mayor sa lahat ng barangay captain sa Talisay. Tapos nagrekorida kami na maghanda si Balakas paparating na bagyo. Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa kaugnay pa rin pong mga development, mga kabombo, natili pa rin pong stranded sa mga pantalan ng kabuang 2,100 na mga katao dahil po yan sa masungit na panahon batay sa report na nilabas naman ng Philippine Ports Authority ngayon pong araw. Ang mga ito ay apektado ho sa mga nakanselang biyahe mula pa nitong nakalipas na araw bago ang paglandfall ng bagyong Tino. Ang mahigit 2,000 katao ay mula sa mga sumusunod na Port Management Office. Diyan po sa may Port Management Office, National Capital Region North. Meron pong 386 na stranded. Sa may bahagi ng Batangas, meron pong 1,205. Sa bahagi ng Marquez, meron pong 86 o 86. Diyan naman sa may Port Management Office Panay Guimaras, merong 200 mahigit. Diyan sa may Port Management Office Negros Occidental at Bacolod, meron pong 75. Diyan sa may Agusan, meron pong 16. Sa Port Management Office Misamis Occidental at Osamis, meron pong 12. Habang diyan sa may Zamboanga del Norte, meron pong 79. At sa may Port Management Office Zamboanga, meron pong 32 katao. Paalala pa rin ng Philippine Ports sa mga biyahero na may nakatakdang biyahe po ngayong araw, makipag-ugnayan muna sa akmang shipping lines bago pumunta sa pantalan para maiwasan muna ang anumang abala.
Samantala, patuloy pa rin ang pamamahagi ng relief assistance ng mga kawani ng Department of Social Welfare and Development para sa mga sinalanta ng Bagyong Tino sa Visayas at Mindanao. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Spokesperson Irene Dumlao, kabilang sa mga ipinamahaging tulong ang food at non-food items at nakahandaan niya silang mag-augment pa sa resources ng kanilang field offices sa mga rehiyong apektado ng bagyo. Sa ngayon, wala niyang nararanasan na anumang hamon ng DSWD sa isinasagawa nilang disaster response operations dahil nga sa pag-preposition na ng mga relief goods sa iba't ibang lugar sa bansa, gayon din sa mga geographically isolated and disadvantaged areas bago pa man tumama ang bagyo. Siniguro rin ng opisyal na ligtas at sapat ang mga food at non-food items na naka-preposition sa mga bodega ng DSWD field offices. Maliban nga po sa food at non-food items, nagpadala na rin ng DSWD ng mobile kitchen para naman po magbigay ng hot meals sa locally stranded individuals na naitala dyan sa may Matnog Port sa probinsya ng Sorsogon. Sa kasalukuyan, pumalo na sa mahigit 170,000 individual ang inilikas patungo sa mga evacuation center, partikular na dyan po sa may Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas at maging sa may Caraga sa Mindanao. Mga kaumo, balikan po natin mamaya ang ilang mga updates kaugnay pa rin po sa pagtama at yung pong epekto nitong Bagyong Tino. Meanwhile, update po muna tayo dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ang Commission on Elections bukas po sa manual voting kung maantala po ang batas para sa elections sa Bangsamoro. May mga development po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever inihayag ng Commission on Elections na posible nilang idaaw sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa manual voting kung hindi agad may papasa ang bagong batas sa redistricting ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARM. Ayon kay COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, kailangan nilang sundin ang kautusan ng Korte Suprema na magsagawa ng halalan sa Bangsamoro bago o sa Marso 31 ng susunod na taon, kahit wala pang automated election system kung sakaling maantala ang batas. Gihit ni Garcia, ito ay sa worst case scenario lamang at kapag gipit na talaga sa oras. Aminado ang poll body na nababahala sila sa pagkaantala ng batas mula sa Bangsamoro Transition Authority dahil maaaring maapektuhan ang paghahanda. Gayunman, nananatili silang umaasang maipapasa ito bago matapos ang buwan. Ayon sa komisyon, mayroon pang Nobyembre 30 taong 2025 ang Bangsamoro Transition Authority para may pasa ang bagong redistricting law. Batay yan sa interpretasyon sa Supreme Court ruling. Batay sa naging ulat sa kanya ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa, nakalusot na sa second reading ang isang panukala at may dalawang consolidated version pa itong kasama. Tiniyak ni Garcia sa mga botante ng BARM na matutuloy ang halalan at sa ngayon ay nakapokus sila sa automated election system. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Siyempre, again, basta may batas, gagawa ng COMELEC ng paraan. Sabi ko nga sa inyo, even to the extent na kung kakailanganin, ang word ko, kung kakailanganin na magkaroon ng manual na halalan, gagawin namin, bakit pa hindi. Pero at this point, gusto natin sabihin, the election in the Bangsamoro will always be automated at this point. Yun, worst case scenario doon. Kasi mas makakapagpadali ng lahat sana kung manual eh. Kaya lang, na-experience natin ang automated election lalo na sa mga lugar ng mga pagkalalayan. Samantala, kaugnay nito, humingi ang COMELEC ng karagdagang 1.2 billion sa Senado para muling simula ng paghahanda sa Bangsamoro elections matapos itong ipahinto ng Korte Suprema at ang nakatakdang halalan. Ayon kay Garcia, nasayang kasi ang halos 1.2 billion na nagastos nila dahil nakapag-imprenta na sila ng balota, nakapag-deploy na ng mga materyales at nakakontrata na ng mga counting machines bago ipagpaliban ang halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa mababang kapulungan sapagkat minarapat nilang dagdagan ng COMELEC ng budget para sa barangay SK election ng 7.46 billion pesos. Ito ay nangangahulugan ng dagdag na presinto, dagdag na mga teachers, dagdag na election paraphernalia at across the board dagdag na honoraria para sa ating mga electoral board members na maglilingkod sa isang manual na election sa barangay SK ng November 2. Of course, nung kasing humingi kami ng dagdag na yon sa
sa House of Representatives ay wala pang desisyon yung kataas-taasang hukuman patungkol dito sa Bangsamoro. Kung kaya naman dito po namin ginawa ang sulat para sa dagdag na budget sa Bangsamoro elections sa ating pong Senado. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa ibang balita, tinututukan po ngayon ng Philippine National Police ang deployment ng mga kapulisan sa mga apektadong lugar para palakasin pa ang pagsasagawa ng search, rescue and relief operations sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Ayon kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., agad na inatasan ng iba't ibang unit ng kapulisan para tiyakin na magiging mabilis ang pagresponde at pamamahagi ng mga relief goods sa mga pamilyang nasa evacuation centers. Tinayak din ng hepe ng pambansang pulisya sa publiko na patuloy na nakikisa ang kapulisan sa mga operasyon sa mga apektadong komunidad sa koordinasyon na rin ng lokal na pamahalaan. Mahigit sa 9,000 mga pulis nga ang itinalaga bilang magsisilbi pong assistance at mahigit 300 mobile ang ipinakalat para sa evacuation, rescue operations at iba pang humanitarian assistance. Samantala, bukod po sa serbisyong publiko ay nagsasagawa na rin ng internal assessments ang PNP upang matukoy kung ang magiging operational na epekto po ng bagyo sa mga police offices sa mga apektadong rehiyon. Samantala, umabot na rin sa 37 gasoline station sa Visayas ang nagsara dahil po sa matinding epekto ng bagyong Tino. Batay sa report na nilabas ng Department of Energy ngayon pong araw, marami sa mga ito ay nagtamo ng pinsala matapos ang ilang beses na pag-landfall ng bagyo sa naturang rehiyon. Habang ang iba naman ay kailangan pong pansamantalang isara bilang safety precaution. Sa naturang record, 25 ang mula po sa Western Visayas habang 12 naman ang mula sa Central Visayas na binubuo ng mga sumusunod. Diyan sa may Western Visayas o sa Region 6 mga kabombo, meron pong 2 sa may probinsya ng Aklan, 5 sa may probinsya ng Iloilo, habang 18 pinakamarami sa may Negros Occidental. Meron din pong 12 diyan sa may Region 7 na pawang mula po diyan sa may probinsya ng Cebu. Sa kabila po nito, nanatili namang operational ang kabuang 3,619 na gasoline station sa buong Visayas habang meron ding sapat na supply ng petrolyo para po sa mga consumer. Ayon pa rin sa Department of Energy, sa kabila ng epekto ng bagyo sa malaking bahagi ng ating bansa ay nanatiling operational ang lahat po ng mga refilling plants para yan sa liquefied petroleum gas at matatag din ang supply ng petrolyo. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa opisina ng Ombudsman. Bubuo po ito ng task force para tutukan ang may kaugnayan po sa Villar. Hinggil pa rin po yan sa usapin ng flood control scandal. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Inanunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na bubuo ang tanggapan ng isang task force na tututok sa pagkakaugnay ng pamilya Villar sa flood control projects anomaly. Bubuuin niya ito upang imbestigahan ang pagkakasangkot o kinalaman ni former Department of Public Works and Highway Secretary at ngayon Senador Mark Villar. Paliwanag ni Ombudsman Remulla, layon sa mabubuong task force na suriin partikular ang patungkol sa River Drive at flood control ng Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pagmamay-ari raw kasi ng mga Villar ang lupa o lugar kung saan isinagawa ang proyekto, kaya't nais maimbestigahan at matukoy kung nakinabang rito ang naturang pamilya. Kaugnay niyan ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. We may be putting up a new task force for the River Drive and for the flood control of Las Piñas, Bacoor, Las Piñas area. Kasi andun yung mga lupa na nag-benefit din eh. They're the landowners also that benefited from that. So we have to look at that also. We're forming a new task force for that. Just for Villar itself. Ano yun eh? Pag tigaroon ka, pag dumaan ka ron, alam mo kanilang lupa yun. Nakita mo yung river wall. Tarong mo, sino ba gumastos? Gobyerno o sila? Ganun kasimple yun. It's as simple as that. So we will determine that later on. Habang ayon naman kay Independent Commission for Infrastructure o ICI member Rogelio Babe Singson, ang issue ng katiwalaan sa flood control ay hindi lamang nag-umpisa 2 taon nakalilipas. Dahil ito'y posibleng hindi lusot sa pananagutan si Senador Mark Villar sapagkat nagsimula ang pag-usbong ng flood control
sa Administrasyong Duterte kung saan siya ay naging kalihim ng Department of Public Works and Highways. Narito atin naman pakinggan si Independent Commission for Infrastructure o ICI member Rogelio Babes Singson. Maabot na nga lahat wherever it leads because it did not start the last 2 years. It started way back, started in tiny bits in 2018, started to grow. When they perfected the system, it started in tremendous leaps and bounds. Nagbigay paliwanag naman si Ombudsman Boying Remulla kung bakit kinakailangan pang bumuo ng partikular na grupo o task force upang imbestigahan lamang ang pamilya Villar. Get niya, sa lawak ng infrastructure projects sa Las Piñas, Bacoor, Cavite hanggang Muntinlupa ay aabot umano sa ilang bilyong piso. Narito ating manibalikan ang tinig ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Kasi ano yan it's a complete analysis that you need sa pagdating doon. Kasi yung River Drive alone is a multi-billion peso project or projects na nangyari. That's the River Drive spanning from Bacoor to Muntinlupa yan passing through Las Piñas. Kaya kailangan talaga pag-aralan ng specialized group yan that are dedicated. I think that it should be something that it should have been done a long time ago. Pero gayunpaman, sa kabila ng ilang libong kaso tinatutukan ng tanggapan, iniyak ni Ombudsman Remulla na mayroon silang sapat na mga tauhan. Naniniwala siyang kakayanin matutukan ng mga abogado ng Ombudsman ang mga kasong hinahawakan nito sa libo-libong mga proyekto sangkot sa anomalya. Muli, may isa pang pakinggan natin si Ombudsman Jesus Remulla. Roughly 400 lawyers. But if you look at the number of cases and the number of projects, you're looking at more than 1,000 projects na may problema. That's around 3 cases per lawyer only. Pero if you look at it, the volume involved and the court time involved, that's a lot of cases. Pero I think we will manage. And if you look at the staffing pattern of the Office of the Ombudsman, we can accommodate more lawyers. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Yes, Bobo Genesis. May official timeline na ba ang Office of the Ombudsman? Kailan magsisimula at kailan matatapos kaya yung kanilang investigation, particularly sa pamilya Villar? Bombo Genesis, partikular o tiyak na petsa, wala pang sinasabi o ibinabagi sa Ombudsman Remulla. Ngunit atin itong aalamin sa gaganaping mamayang panayam kasama si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla upang mas lalong ating matingnan kung ano ba yung mga detalye ng bubuing task force, sino-sino mga ahensyang posibleng nilang makatuwang dito at kung kailan mag-uumpisa o matatapos ang investigasyon. Sige, abangan natin yan, yung magiging press conference ng Office of the Ombudsman. Maraming salamat, Bombo Grant. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Bast Radio. Bombo! Meron na lamang ko tayong 17 minuto mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa ibang updates tayo, kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na isasama na ang Pag-asa Islands sa isasagawang military exercises kasama ang iba pang mga bansa. Ang Pag-asa Islands, mga kabombo, ay isa po sa mga teritoryo ng Pilipinas na direktang nakaharap sa ilang maritime feature na nasa West Philippine Sea. Ito rin ang pinakamalapit na komunidad na binubuo ng mga Pilipino sa mga lugar dyan sa may West Philippine Sea kung saan madalas ay sinasagawa ng China ang ramming incidents, pambobomba ng tubig at iba pang mga uri ng agresyon laban sa mga barko ng Pilipinas. Ayon kay General Browner, ang pagsama sa Pag-asa Island sa military exercises ay bahagi ng mas malawak na defense plan ng militar. Salig pa rin po yan sa nilalaman ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Dito ho'y targetan niya ng Armed Forces ang lahat ng bahagi ng Exclusive Economic Zone. Kasama na ho rito ang maritime feature na nakapaloob sa naturang zone. Ang Pag-asa Islands ay ang pinakamalayong isla kung saan po nakatira mga Pilipino, kaya't kailangan din itong madepensahan ng hukbo sa anumang banta. Samantala sa gaganaping Joint Exercise Dagat Langit Lupa o kilala po ito sa pinaikling tawag na AHEX Dagit Pa Exercises ngayong taon,
kasama na ang naturang isla sa magiging venue. Ayon kay General Browner, isang complete package na binubuo ng maritime, air at mga land simulation ang isasagawa ngayong taon sa ilalim po ng joint simulation. Bombo International News. Nagresulta po sa malaking sunog ang pagbagsak ng isang UPS cargo plane ilang sandali pa lamang matapos mag-take off sa Louisville International Airport sa Kentucky hapon ng Martes, Nobyembre 4, local time po yan o alas 6:30 na po yan araw ng Miyerkules, oras po dito sa Pilipinas. 3 ang kumpirmadong nasawi habang 11 iba pa ang nasugatan sa naturang insidente. Base sa UPS o US Shipping Company, meron pang 3 crew members na sakay ng cargo plane ang nananatiling unaccounted. Ayon sa Federal Aviation Administration, biyaheng Hawaii ang UPS Flight 2976 nang mangyari ang trahedya. May karga itong 380,000 gallons ng fuel na may bigat na 220,000 pounds. Ayon naman kay Louisville Metro Police Department Chief Paul Humphrey, hindi pa malinaw kung kailan magiging ligtas na isasagawa ang investigasyon sa crash site dahil may mga delikadong bagay na nasusunog at posibleng sumabog. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, inatasan naman ni Acting Secretary Giovanni Lopez sa mga regional office at attached agencies ng Department of Transportation na agad pong magsagawa ng damage assessment sa mga paliparan, mga pantalan at mga ferry terminal na tinamaan po ng Bagyong Tino. Ayon kay Secretary Lopez, nagpakalat na ng assessment team ang Civil Aviation Authority of the Philippines, ang Philippine Ports Authority at ang Maritime Industry Authority sa Visayas at Mindanao at target po matapos ang pagsusuri sa loob ng 48 oras para agad masimulan ang pagkukumpuni o recovery sa mga ito. Kasabay nito ay naipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa Philippine Coast Guard, maging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para yan sa real-time monitoring habang natiling bukas ang Passenger Assistance Center na nagbibigay ng pagkain, tubig at pahingahan sa mga stranded na biyahero, mga pasahero. Samantala sa iba pong balita, magdaraos ang Iglesia ni Cristo o INC ng 3 araw na rally sa Nobyembre 16 hanggang 18 sa May Rizal Park sa Maynila at sa People Power Monument sa Quezon City na may layon pong igiit ang transparency at pananagutan sa gobyerno. Magbibigay naman ng perimeter support ang lungsod ng Maynila para sa isasagawang rally, kabilang ang 14 na ambulansya at mga tauhan ng Department of Public Service upang bantayan ang paligid at ng natura pong isasagawa pong rally. Inaasahan naman ng Iglesia ni Cristo na dadalo ang humigit kumulang sa 300,000 miyembro nito kada araw sa Quezon City. Nangako din sila na magiging mapayapa at maayos ang naturang pagtitipon. Kasabay nito, nakipag-ugnayan na rin po ang INC sa mga city officials upang matiyak na sumusunod ang rally sa lahat ng regulasyon. Sa ibang mga balita, nakiramay ho ngayon ang Office of Civil Defense sa pamilya ng mga sundalong nasawi sa pagbagsak ng Super Huey helicopter dyan sa may bahagi po ng Mindanao. Malala pong nagsasagawa sana ng rapid damage assessment and needs analysis ang naturang team kasunod po ng pananalasa ng Bagyong Tino. Sa ospital ho o opisyal na mensahe ng inilabas ng Office of Civil Defense, kinilala po ng ahensya ang katapangan at dedikasyon ng mga nasawing airmen. Git ng ahensya, nagawa nilang pagsilbihan ng bansa ng buong tapang habang ipinapakita ang pagiging hindi makasarili. Nagalay din ng panalangin ng Office of Civil Defense para sa mga namayapang sundalo, sa pamilyang naiwan ng mga ito, at para sa buong Philippine Air Force na naglulugsa kasunod ng naturang insidente. Ayon sa Armed Forces of the Philippines Eastern Mindanao Command, nagmulang naturang team sa Davao Air Station at patungo sana sa Tactical Operations Group 10 nakabase doon sa May Butuan City. Una pong nawala ang komunikasyon sa naturang aircraft hanggang sa matunton ang pagbagsak nito doon sa May Loreto, Agusan del Sur. Nagresulta nga ho yan sa pagkasawi ng 6 na katao. Tuluyan naman pong lumagpas ang level ng tubig ng Angat Dam sa normal high water level nito kasunod ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Batay sa monitoring report na inilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, ngayong araw umangat ng 80 cm o halos 1 metro ang antas ng tubig sa naturang dam. Mula sa dating antas na 209.40 meters kahapon ay kasalukuyan na po itong nasa 210.20 meters. Ito ay 20 cm na mas mataas kumpara sa normal
normal high water level. Sa kabila nito, nananatiling sarado po ang lahat ng gate ng naturang dam habang patuloy ding nakakaranas ng pag-ulan ang ilang bahagi ng watershed area ng naturang dam. Samantala sa kabila po ng malawak na pag-ulan ay nananatiling nakasara pa rin po ang spillway gates ng lahat ng mga pangunahing dam sa bansa. Samantala, nais ding ipatupad ng Department of Education ang isang national guidelines sa pagsuspendehon ng mga klase sa buong bansa. Layunin po nito na tiyakin ang kaligtasan at mabawasan ang pagkawala ng araw ng pagkaturo o pagkatuto sa bawat mga mag-aaral. Ipagpulong ang Department of Education sa Department of Interior and Local Government, Commission on Higher Education at sa Philippine Science High School. Kasama na po dito ang Second Congressional Commission on Education. Yan po yung upang mapag-usapan ang isang protocol para sa class suspension. Batay sa Department of Education School Year 2023-2024, higit po sa 20 araw ang pasok na nawala dahil sa masamang panahon. Nakapekto naman sa higit 11 milyong public school students. Upang tugunan ito, maglalabas po ang Interior and Local Government ng Uniform Advisory Form at para yan sa mga local government units. Palalakasin din ang make-up classes at maging yung tinatawag na alternative learning methods upang matiyak ang tuloy-tuloy na pasok ng mga mag-aaral. Samantala, inanunsyo po ng Department of Foreign Affairs na nakikipag-ugnay na ito sa mga otoridad doon sa France para mabawi o mapalitan ang nawawalang bust o head sculpture ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal sa Place Jose Rizal sa Paris. Ayon sa DFA, nawawala daw po ang bust ni Rizal noong Oktubre 25 pa. Kaya't agad naman itong inireport sa mga lokal na otoridad. Dagdag pa ng opisyal na patuloy ang koordinasyon ng embahada sa mga otoridad ng Paris upang subaybayan ang investigasyon. Bagamat hindi pa alam ang dahilan ng pagkawala nito, ay madalas na nagiging target daw ang pagnanakaw yung mga bus doon sa lugar. Nabatid na ang bus ni Rizal ay inukit pa ni Gerard Lartigue at inilunsad noong taong 2022 bilang simbolo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at ng Pransya at nagsisilbi ding isang mahalagang landmark para sa mga Pilipino doon. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Samantala, dumako pa po tayo sa karagdagang balita sa lalawigan. Yun pong probinsya ng Isabela, abay nakapagtala na naman po ng, o nagpositibo po dito sa sakit na bird flu sa mga hayop. Kaugnay niya na kumuha pa tayo ng karagdagang report mula sa Bombo Radio Kawayan. Kinumpirma ng Isabela Provincial Veterinary Office na positibo sa bird flu ang lalawigan ng Isabela. Kung matatandaan ay libo-libong mga manok ang napaulat na nasawi sa isang farm sa Santa Luciana, Cagayan City dahilan upang kumuha sila ng samples sa mga pato at itik na nasa paligid ng naturang farm kung saan 4 sa mga ito ang nagpositibo sa H5N1 bird flu. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay
Dr. Helen Sevilla, ang Provincial Veterinary Officer ng Isabela, sinabi niya na ang bird flu strain H5N1 ay nakakahawa sa tao sa pamamagitan umano ng inhalation o direct contact sa infected na poultry. Dahil dito ay kailangan nilang patayin at isailalim sa culling ang lahat ng mga alagang manok, pato, itik at iba pang poultry na nakapaloob sa 1 kilometer radius mula sa infected area para sa kaligtasan ng publiko. Umabot anya sa 28,930 na manok ang isinailalim sa culling mula sa isang commercial farm sa Santa Luciana, habang 848 na kabuang bilang naman ng poultry ang nakuha mula sa 21 racers. Maaari anyang naging source ng infection ang mga local migratory bird sa naturang barangay dahil batay sa kanilang pagbisita sa lugar ay mayroong mga itik at mga ibon sa naturang barangay. Doon sa mga kinuha namin at pinatay, meron namang indemnification na makukuha sila pero hindi nga ganong kalaki lang. So, yun ang inano namin na lahat ng mga nag-surrender ng kanilang mga hayop, yung kanilang mga alaga na poultry, ay meron naman silang makukuha na indemnification assistance. So, pinapirma namin sila, meron silang pinirmahan, katunayan na sila ay voluntarily binigay yung kanilang mga alaga at pinakita namin kung ilan yung mababayaran para sa kanila. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Nilinaw ng Vatican na si Jesus lamang ang tagapagligtas ng mundo at hindi si Inang Berheng Maria, taliwas ay binabahagi ng ilang opisyal ng simbahan. Sa isang bagong kautusan na inaprubahan ni Pope Leo XIV, ipinag-utos ng Dicastery for the Doctrine of the Faith sa 1.4 bilyong Katoliko sa buong mundo na huwag tawaging co-redeemer si Inang Berheng Maria o kasamang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ayon sa dokumento, ang paggamit ng titulong co-redemptrix ay hindi angkop at maaaring magdulot daw ng kalituhan sa pananampalatayang Kristiyano. Bagamat kinikilala ng simbahang Katolika ang mahalagang papel ni Inang Berheng Maria sa kasaysayan ng kaligtasan, si Jesus lamang ang nagsisilbing tagapagligtas sa mundo mula sa kasalanan at kapahamakan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Matagal na rin anya nga pinagtatalunan ng mga scholar ng simbahan kung dapat bang ituring si Inang Berheng Maria bilang katuwang ni Jesus sa pagtubos sa sangkatauhan. Si Pope Francis na pumanaw noong Abril ng taong kasalukuyan ay mariinding tumutol sa titulong ito at tinawag pa itong kalokohan noong taong 2019. Si Pope Benedict XVI naman ay tutol din habang si Pope John Paul II ay minsang sumuporta ngunit tumigil sa paggamit ng titulo noong dekada 90. Bagamat hindi siya tagapagligtas, binigyang diin ng Vatican ang natatanging papel ni Inang Berheng Maria bilang ina ni Jesus sa mundo. Sa kanyang pagsagot ng Let It Be sa mensahe ng anghel, binuksan niya ang daan para sa pagtubos ng sangkatauhan sa pamamagitan ng pagsilang kay Jesus. Ang bagong kautusan ay bahagi po yan ng Jubilee of Marian Spirituality na ginanap sa Vatican noong Oktubre 12 ng kasalukuyang taon, kung saan pinangunahan ni Pope Leo XIV ang misa sa St. Peter's Square. Mga kabumbukas Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan yung pong mga programa ho ng ating mga provincial station at yung mga programang hindi po ninyo napanood, na-monitor o napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Lalo ho ngayon at tuloy-tuloy po yung pong epekto ng bagyong Tino habang meron na naman pong paparating na isa pang bagyo. Medyo may kalakasan din po ito. At sabi nga ho ng State Weather Bureau, posible pong umabot ng hanggang sa signal number 4. Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang pinakamataas na maaari pong ilatag dahil po sa naturang bagyo. Sa Visayas area na sa ngayon po ay dumaranas pa rin po ng mga pagulan at malawakang mga pagbaha. Sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya po ng Iloilo, mga kabombo, at mga probinsyang katabi po ng Iloilo Province, pwede po ninyong subaybayan at pakinggan, panuorin po mga programa ho ng ating provincial station po dyan, ng Bombo Radyo Iloilo, kasama ang ating news, music, and entertainment station, ang Star FM
Iloilo. Diyan po sa may bahagi ng Negros area, mga kabombo, lalo ho ngayon, marami hong mga kababayan po natin ang nangangailangan po ng sapat at akmang mga impormasyon. Nariyan po ang ating provincial station, ang Bombo Radio Bacolod, at ang Star FM Bacolod, ang ating pong nagsisilbing news, music and entertainment station dyan sa bahagi ng Negros area. Sa probinsya naman ng Cebu at katabing mga probinsya, nariyan po ang ating Bombo Radio Cebu at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Cebu. Pwede rin po kayong magbahagi ng inyong mga public service sa pamagitan po ng ating mga provincial station dyan. Sa Rojas area, nariyan po ang Bombo Radio Rojas and at the same time ang ating pong Star FM Rojas. Para sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya ng Aklan at mga katabing mga probinsya, at nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. Dyan naman sa may bahagi ng Leyte o probinsya ng Leyte at mga karating probinsya, nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Sir Nation, bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba ka Sir Nation, sa atin pang Christmas countdown, eksaktong 50 days na lamang po bagong araw ng Pasko. We share the love. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, para sa #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna ng alauna. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations and the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 5, tuig 2025. Sa aton sini nga mga kabomboy sa kadlaw matapos gagin laslasan man kita diro naglandfall si Bagyo Tino. Very thankful kita kag nagapaslamat gid kita sa aton sini nga mahal makako nga wala yagin hanusan, way gin lampusan, way na halitan sang tuman kadalag ko, no? Kag masakit or hindi man masakit gid katama ang agi ni Bagyo Tino diri karon sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 50 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman bombot siya Mablanco Hover.
Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, standby kay check karon nato ang aton sining mga kupdan mga bombo reporters direktamente sa may Pasay City. Kung sa diin may ara sang hostage taking nga nagaklinabo tubtob sa sining matinyon. Ginapabutyag diri nga isa ka pamilya ang ginostage sang hindi man sini magliwan sa ilang. No, apo, lula kag ang tatay sang mga apo sini among hostage taker. Standby man sa aton sini nga mga kabombo kag subong man ang mga mitigating measures or preemptive measures gagin panigayon sang syudad nang inepektibo bangon dalikawan ang dako sini nga halit sa syudad sang Iloilo. Istoryahan naton ina karon kag anong natabo dito iya sa may Cebu. Sa aton sini nga mga kauturan pila ginabulubanta ang Cebu ang may pinakamahal sini karon nga flood control project, but sa aton sini nga mga kabombo no makaluluoy ang aton sini nga mga kasimanwa dito sa Cebu. Halos sa ibabaw sang atop na lang sila ang nagatiner. May mga kabataan, may katigulangan. Diri kag nagaplanindong ang akon sini iya nga balahibo sa aton sini nga mga kabombo. No, nga amo sining nangin sitwasyon sang mga kasimanwa naton, mga kauturan naton, mga kabombo naton nga mga Cebuano. O, tiyang aton lang siniya nga pangamuyuan diri banwa nga hindi ini matabo kung tani diri sa bahing sang syudad kag probinsya man sa nga Iloilo. Galing kay ginakibang kita sa gihapon, bangod may pila ka mga flood control project diri ang nagatiwangwang kag wala pam tapos. Anyway, istoryahan naton ina karon sa aton sini pa niya nga pagpangalagad. Check wa na yung linya sa aton sini mga kopdar mga bombo reporters direktamente sa may Pasay City. Si Bombo Pauline Piliora nag-standby. Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Nagapadayon karon Bombacham ang hot pursuit operation diri man sa bahid sang barangay Himati, Pasay City. Actually boundary na ini siya sang Diwamano ka barangay o ganit ang balaygid sang suspect subungan sa mga biktima na hamtang diri sa barangay Himati, Bombacham o ganing kay kapiyak na barangay. Medyo suludlog ini siya no kag makita man diri naton nga masiot ang lugar o galing kay madamo man siyang pamalay ari ini sa may duwa ka boundary sa kadilang at the same time sa Himati ini siya Bombacham kagina sang alas 7 pasado alas 7 na ini nakabaton man sang impormasyon si Punang Barangay Jose Leo Mandante ni Florida ang barangay captain sa barangay Himati Pasay City nga tining alleged no nga hostage taking man diri sa bahin sa Puloy-an. Ang ginatudlo diri Bombacham nga suspect among ining si alias Lester to around 34 years old na ini siya kag ang iya diri nga gin hostage alleged no hostage kay iyang manugpito ka tuig nga bata kamanghuran nino nga bata niya Bombacham kag iya kuno nga Iloy nga timi gina suprer pa bala kuno nga masakit kay kahapon adlaw nagpa-ospital pa ini siya kay dumay high blood kuno sunod diri kay punong barangay Peña Florida o galing Bombacham ang set up kuno kay halin kahapon pang adlaw nagainom na ini siya until yan kagina temprano pa hubog no Bombacham nakainom ini siya kagado hindi man kuno masiling nga hostage taking ining set up payag ni punong barangay Peña Florida bangod kay wala yaman bala Bombacham ginabawalan pagwaon diri ang iyaman nga Iloy subungan ang iya nga bata. In fact ang bata pa ini Bombacham ang nagapanugid sa iya amay kung for example may magpalapit na hindi niya bala kilala amo na nga sa aton nga bahin tigin na respeto mo diri naton ang aton nga kapulisan ay hindi kita makapenetrate sa area nga for example matuon ikaw sa camera and so on gilayon na hindi ginasugid sa iya amay so naga-trigger siya balasang situation ay iya ko nung asawa kaya madugay na ini sila ko nung bulagay man sa iya nga asawa Bombacham ato sa sagwa man sang tungsod amo pa nang ginalikawan man no ang iyang ilak nga kabagulangan nga bata do around 8 years old gindala sa iyang asawa didto man sa Manila wala lang napiho or napatod diri sa punong barangay kung diin ini Bombacham sa bahin man no sang Manila gindala apang until man nga may nakabaton sila sa report kami nagpalupok kuno Bombacham long firearm ini siya ang nga nakita dito sa kapulisan man kag subong man sa iyaman nga pamilya kag may ara man diri sa
bala no sa magazine man bombotram sa liwat no along firearm siya sa bahin man diri sa suspect. Nagdugay diri ang negosasyon bombotram sa masubra ata 4 ka oras no kay ang distansya sang kapulisan naton sa balay nga ginatiniran diri sa suspect kag sa mga biktima do ginabulubanta siguro naton around 15 meters no. Kaya nagapanago diri ang aton nga kapulisan sa kilid. In fact, ari kagina diri or susubong ara pa ang presensya sang aton nga provincial director nga si Beliani Razalan nga nagabulig man diri control sa drone kagina no, and at the same time negotiate makotani ari man diri ang aton nga SWAT ang katapo sa Iloilo Police Provincial Office agad man nga magabulig man diri negotiate kagag mag-secure man no, sa area bombotram. So sa liwat 15 meters nga ginataguan diri kay ang do set up is the compound do na sila abi bombotram magpalintihan ay malang diri sila sa palibot amo na nga naga didto nagpanago ayan or nagapalipod-lipod no ang aton man nga mga kapulisan agad nga hindi dito makita sa suspect amo naga-trigger man sa situation until the mga pasado alas 11 sang kaginaman sang aga natiktikan ito nakapalagyo ini siya bombotram naglibot siya sa likod man nga bahin sa ilang nga puloy-an makita gani naton badamo diri sang tubo bombotram sa pasulod sa ilang nga balay and dito sa likod man nga bahin bakante nga lote ug galing kay madamo sang matag-as bilang nga puno nabudlayan man magpenetrate ang aton nga kapulisan kag magpalupad sang drone no kay kung makita dito or kung magpalupad sang drone mapudlayan magpangita galing mo lang diri siguro nga ang advantage kay dito kainom ini siya bombotram o galing kay para ma-assure man diri abi ang security no sa victim wala man gilayon kag amo na padayon man ang negotiation diri sang aton nga kapulisan sa subong ara naman sa maayo nga kahintangan bombotram ang biktima o gali kay amo lang na nagapadayon pa diri ang pursuit operation ito confirm pa ko ano ang ginhalinan gid diri kay ito nagapangakli gid siya kuno kagina bombotram sa base man diri no sa kay kuno barangay Peña Florida kag do may ara nga kasapatan no nga ginaistoryahan man diri ang wala ini siya kuno obra bombotram kag ang ingiya diri nga is nagasagod ini siya sang baboy kaga base diri man sa kay punong barangay Jose Leo Peña Florida anay drug surrendering ini siya bombotram sa ilaman nga barangay so amo na subong no titis information ginatinguan naton bombotram nga mag pabati kon tadi diri sa punong barangay Peña Florida o galing kay do medyo pinot gid ang aton nga signal kay magluwas dira brown out pa diri bala sa area kag sudidlo no amo na nga medyo mabulubudlay kita diri man nga mag-send so ano ang Bombo Pao ano ang plastada may hostage taking gid man bala or na misinterpretar lang anong sistema kay di waya man ginapungga ng Iloy nga magwa waya man ginapungga ng iya sini nga bata nga magwa in fact sanding sa imo sini nga report kung may makita ang bata iya nga naga sulusiding sa ila gapanugid ang iya sini nga bata anong sistema wa isang hostage taking ang kagina nga sitwasyon bombotram ari ini sila sa terrace makita pa ganin aton kagina nga nagapungko sa terrace ang iyang Iloy no senior citizen nga nagakaon bombotram ara man nagaduyan ang iya nga nagaduyan ng iya bata diri nga minor de edad bombotram amo na lang makita diri nato actually hindi gid ta magpalapit no hindi kita nakakapalapit bombotram sa area man bangod kay ti kung gamay-gamay lang gadi nga may nakita nga hindi nila kilala may mag-trigger man diri bala sa situation bombotram so amo ni ang set up kagina diri nila ara man ang mga kapulisan nato nagadto dito sa may area man ang ginpayag ti hostage taking ko no bombotram base ini kay Police Lieutenant Charina Pagmanoha ang Deputy Operations Office sa bahin man sang Pasig City MPS base ini sa kapulisan naton bombotram kay indi niya pagpagwaon sa sagwa gid mismo sa vicinity sa ilang nga balay ang iya nga mag-Iloy o galing kay dito free man sila I mean ara sila sa may terrace lang makita mo sila bombotram kay di ko maghambal ka nga hostage normally ginatago sila why sila gina-confine lang sila sa isa ka hulot may ara dayon sang threat or intimidation
with the use of firearm or bladed weapon. Abi, pruti, ano may armas ining nasambitan karon nga suspitsado or ining lalaki dira, Bombo Pauline? May armas, Bombo Cham, na recover ini sa kapulisan sa iyang puluyan. Hindi kita sigurado, wala kita nakapatod kung may isa pag siya ka armas. Basta ang long firearm ini kagina nga ginagamit niya, Bombo Cham, nga amuman ang ginpalupok diri niya is ara niya sa iyang puluyan na recover diri sa kapulisan. We don't know pa or sabahin man diri sa aton nga kapulisan kung diin ini siya napadulong. Mangod ko maglibot kaabi, Bombo Cham, dito sa likod sa ilang puluyan tuman ka siot. Patagas ang so, puno, may mga madamo nagali nag-transpire nga mga hitabo. First, may report nga may harasang hostage taking. Paano kag anong plastada nga nagsulod ang aton sini kapulisan kag anong nag-trigger sa alleged hostage taker nga magpalupok sang iya sining armas luthang, Bombo Pauline? Siling ko anong plastada nga nagpalupok siya nga nakasulod tong pulis, anong natabo? Kay kahapon nga adlaw nakainom na ini siya nga daan kay usually nagainom-inom gid man ini siya until kagina man sang aga amo na nakainom sa Darisway hubog, Bombo Cham, sang naglungtad man ining alleged nga hostage taking which is ginhamba sa aton nga kapulisan nga hostage taking kuno ang natabo kay wala siya bala or ang pamilya nila ang iyang iloy kag iyang bata. Although ara sa may Paris, Bombo Cham, wala niya ginatugutan nga magapagwagid sa vicinity sang ilang nga balay ko baga dira nang gid ini sila asta, Bombo Cham. Amo ni nga naghambal ang kapulisan nato nga tido paano nagkanto sa punto nga may linok panay kag nakasulod ang pulis kag may na-recover nga pusil? Before niya, Bombo Cham, nagpalupok na nga daan. Amo na nga nag-report ang iyang nga pamilya, nagngayo man sang bulig ang kapitan sa aton nga mga otoridad. Alright, so before pa man ang recovery sang pusil, before pa man sang alleged sa hostage taking? Exactly, Bombo Cham. Alright. Ang pagka-recover na ibigaan niya sa armas, amo na gilayon nga nakapalagyo ya ining suspect o kung ining si alias Lester, Bombo Cham. Pero ay pa hostage taking na? Hindi. Amo na natabo na after na pila ka hours, Bombo Cham, nga ginahambal nga tiniara sa hostage taking. After that, padayon ang negotiation diri sang kapulisan, upod man diri ang iya nga pamilya, Bombo Cham. Gilayon man ini siya nagpalagyo, kaging pahayag diri ni Punong Barangay Piña, Florida, nga nabilin diri ang iya nga long firearm sa ilaman nga puluyan. Siya yan nagpalagyo, wala kita kabalo kung armado ini siya, Bombo Cham. Okay, so wala saya manegosyar nga masurrender or whatsoever. Ginistorya lang siya pag istorya. Sige istorya siya, suddenly why na siya gasabat, sinulod lang sang kapulisan ang ilabalay? But siya dito na nabalaan. Kay kagina natabo is nagdinalagan diri dayon as soon as nga nabalaan nga wala na siya sa iyang puluyan sa sige dito ang negotiation nag-agi diri sa tubang ang aton nga kapulisan pagwa diri sa ilang nga compound medyo malawig-lawig pa ang area until nga makagwa ka dito sa highway naglibot ini sila, Bombo Cham, sa kasiutan sa matag-as nga puno kag dito man nagbantay ang aton nga kapulisan galing nagbubo man ang mamunog nga ulan and at the same time medyo gani masiot kag matagas man diri ang puno kag amo to naghambal diri si Provincial Director Bayani Ranzalan nga mapalupad sila sang drone pang sasubuti ato ang mga kapulisan naton sa area Bombo Cham mismo no sa balay kag may mga nagainabot pa no nga katapo naton sa kapulisan SWAT Bombo Cham sa area padayon gani nagadugang diri ang mga numero no sa mga authorities naton to secure balag area at the same time no magpangita man diri sa suspect. Do ginimo kingkoy ni alias Lister ni ang kapulisan to ginanegosyar siya. Pagkatapos negosyar sa iya why na sa galiya nakapalagyo na sa anay kinalagyo siya munang pagkanto sa aton sa ni kapulisan ti sus Maria kagusip. Balik-balikan ko lang jutay, Bombo Pauline. Ang chronology of events pala.
para nga maplastar ta sang Mayo. Kagapon pala nga daan nga adlaw sang nagabinagyo. Nag-ininom na ining si alias Lister. Exactly. Pag ininom ni alias Lister, bangod sang kalain sang buot, kay ti basi kung may problema sa pamilya, o problema ya sa iya sining asawa, kay bulagay sila, gindala pa isaya ka bata, dito kaga palupok siya. Dahil lang, dito kang nagpalupok siya. Ang pagpalupok niya, kagapon pa yang adlaw. Hindi. Subong nga adlaw, Bombacham. Alright. Mga ano sa oras, mga ano gid siya nagpalupok, sang sano siya nagpalupok? Kagina sang aga, Bombacham, before ini 7 a.m. Mga around 7 to 7:30 a.m. kay dara nag-transpire kag nakabaton sa information diri ko ng Barangay Piñas, Florida. Alright. So, kagina siya sang aga nagpalupok. So, therefore, ang paminsaron sang kapulisan kag sang punong barangay nga may hostage taking. Nagkanto sila dira dayon. Pagkanto nila, negosasyon, do hindi madala sang local police, kumadto dira ang provincial director. Sige man ang negosasyon. Do way nagasabataw? Way naglitawo to. Nag-inabutan pagin ang iban sini nga magkatapo man sang Philippine National Police, such as the Special Weapons and Tactics. Ano pa to? Mapalupad pa sa di paano to nila pangitaw. Ara sa nagligad to nga or kagina nga ara. To tanigin may nagpenetrate na to kag nagabatamat kay negosyar sa iya. Yang guwaya sini karon kon si board member Jason Gonzales pa witch hunt. No, naga-witch hunt ang aton sa ni kapulisan sa pag-trace kung di nagkantos to Lister. Pero amo na gani ang siguro diri sa bahin sa kapulisan naton Bombacham kay ti basi bala maano kay may minor de edad, may senior citizen kag basi bala marisgo man diri ang ilang kabuhi bala Bombacham. Amo na siguro sa ilang bahin ti do hesitant ini sila ang tunglawason ko na Bombacham sang suspect so diri sa aton nga kapulisan do 5 to ining kataason niya kag medyo niwang ini Bombacham. So nadiri na sa aton kapulisan samtang ginapatigayon kag ginang hot pursuit operation so dinalaganay na bala kag naglibot na dito pod kay provincial director Bayani Razalan. Subong dito sila sa area no sa may Badlay nila kati wala naman dito ang suspect o pod lang diri ang bata kagang iyang iloy o kon ining lola sang minor de edad man Bombacham. So dalaya ang nanaya kagang bata nga minor de edad? Wala Bombacham, ara niya sila lang nabilin. Oo. Si Toto Lister lang mo ay. Kagina nakita pa naton diri Bombacham sang after na bala sang nilagsanay, after naman diri sang pagpalagyo diri sang suspect. Nakita nato na iya iloy nagapungko pa ini sa terrace Bombacham mo. Ang bata do wala na nato makita kung diin dampi pero apang kagina sa ongoing ang ginapahayag alleged ako na ginapahayag no hostage taking nagaduyan sa ilaman nga terrace do pod man sa iyang iloy Bombacham. Di kay mo kita yang hostage ka sa duyan kay mo yung pahunay-hunay sa tires kay mo yung siguro ano lang ni Bumbupaw isa kasahi balasang pagpahubog nagpinalupok bangod nga ti may problema sa pamilya kag siguro natahap lang ang mga barangay official at the same time ti ang kapulisan naton dira nga mag-intervene or mag-ulo-ulo no kag knowing nga mayara sang firearm as per information long firearm ano nga sahi isang long firearm ni KG homemade ba champ come again homemade wala pa homemade homemade so most probably Smith in Westlake ni. Kung hindi ni Smith in Westlake. Sa Florida, do KG. KG9. Tiga, amo ni sa kong palukpon mo, bla makambag yung agabarak, sir ba? Pero duhay pa ako sa kakita sa KG9 nga homemade nga nagabarak. Anyway, so muna ang iya sining armas. Bumbupaw mo ning na-recover.
Pero hindi pa ni siya sure no or verified ng bubot siya sa aton man nga kapulisan iyan iya kaginaya pananawan ni punong barangay Peña Florida ining KG pero kay ang sure long firearm kag homemade ini siya bombot siya kag may magazine kuno pahayag man diri sa aton nga kapulisan and at ay minsan ang ni punong barangay Peña Florida mapalapit-lapit kita sa area bombot siya kung makita at pabala ang iya diri nga Iloy kung ari diri sa Teres kaya ang aton nga mga authorities no ari man diri naka-standby ni ambulance man nga naka-standby diri man sa area bambot siyam at in kaso per kaso balayo na kung ano man ang matabo kasi ang pamilya nagapangabay nga hindi na dahil nag-penetrate man dito sa area so yes no makita natin bambot siyam ara ang senior citizen na palibutan ini siya sang aton nga kapulisan sang SWAT no sa may Teres ini siya bombot siyam nagapungko sa siniman nga mga timion bombot siyam kag ara man diri ang iya man nga pamilya immediate family no kay do isa man lang ini sila ka compound kag sa area na palibutan man sang kapulisan bombot siyam. All right, base kung dalaman to nga kagayna nga tido medyo hostile ang pamilya kay may plano man sila guro nga papalagyuhon. Inaiya ako na iya kaugalingon sini nga pananawan halin sa mga gimplastar nimo nga mga information diri Bumbupaw kag dumakambal man kita nga wala sang ginatawag sini nga hostage taking kay ti kadamo man kita sang nasalapuan man nga makasubong sini nga mga sistema or plasta senaryo hostage taking ti ang mga ginpang lay down nimo nga mga senaryo dira do wala gid siya hindi man siya lapit gid katama sa ginatawag sini nga hostage taking kay kalabanan sina iya may ginapugos ang suspect, may ginatayaan sang kutsilyo, armas or whatsoever, confine lang sa isa ka hulot or isa ka area sa puluyan or lugar, tapos nagasinggitan nga, hindi ka mo magpalapit dire. Magpalapit ka mo dire, pang tiruhon ko kamo. Or pang tiruhon ko yung mga biktima. Nagademand ako sang mga masunod sining nga mga bagay kag buluhaton. Tinuay man sang amo sina, no? Bumbupaw, isa lang ang may-ari dire nga mga information automatic nga gamay nga pusil, Uzi, KG9 do amo sina ang armas sang ni Tuto Lister. Bambacham da man mo ang long firearm homemade bambacham migin lawag lang kagina si punong barangay pwede wala pa to na confirm yung sang aton authorities kung sa diin dito sa mismo sa ila no nahamtang ining armas luthang pero KG amo ning ginahambal ni KG9 naman ning nambal kagina ni punong barangay Peña Florida but to confirm ta ina siya na bambacham na determine lang diri sa aton nga kapulisan siguro further details man no kung ano gid ang tasada nga ana declare man diri nga hostage taking kay kuno hindi sila pagpagwaon diri sa area or sa vicinity sang ilang nga puluyan ang duwaban diri kuno nga ginapahayag biktima Bogotcham so to confirm tara na duga nga mga details kung ano gid ang gintunaan Bogotcham direkta man diri sa may syudad sang Pasig Bogotcham. Subong anong ginahimo sang pulis? Ato sila sa may area Bogotcham sa may Teres nga mga nagapalibot man diri sa Iloy niya no. Nagapangusisa na sila subong nagpalupad sila burador este burador drone? To confirm pa na Bogotcham kay mo nakagina mo ni kinan subong nagagwa diri no ang katapo man sang aton nga SWAT do may ara sang patigayonon nga deployment to i-assign ini sila kay nakita diri nato dudagat-tudlo ni sila kundi ini sila makadto kay pag mga additional ini sila nga mga numbers of authorities or SWAT personnel man diri Bogotcham nga i-deployment sa palibot sa area amo ni subong patigayon ini sila sang briefing kundi ini sila makadto Bogotcham sa para man makita man diri ang suspect kung di mabkadto galing advantage niya guro Bambacham sang suspect kay malaan niya diri ang pasikot-sikot sa area ilabi na gyud nga masiot bal ang lugar o dumadamo sa pamalay pero kung makapanago siya guro kag kung ma-penetrate nila yon man sang kapulisan kag mapalibutan diri nila siguro makita man nila gila yon given siguro sang diameter or sa kalakadon man diri sang lugar diba may tuloy siguro kung saan man ini siya nga makita man sang aton nga authorities kasi galing hopefully
wala naman sang may madalahig man diri nga iban Bomosyam kung basi bugtawan man to kag maumpawan sang iya kahulugbon Bomosyam. All right, sige. Pananglitan nga umabot na diri mga ginpadala nyo. Standby ka mo, balikan ka mo namon dira Bombopawa kag Bombokril. Sige. Dugang nga mga information Bomosyam sa ginapatigayon man diri nga pagpangita on hot pursuit operation sa suspect sa alleged man diri nga hostage taking sa naton sa ibang mga programs sa Bombo Radio Nilo. Direkta diri sa Pasig City upod si Bombo Chris Melias ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. Standby ka mo kay sugpunan tanas dili madugay sa aton sini nga mga kauturan. Ti amo ni ang isa karon sa mga ginalantaw manaton nga kon sandig lang ya sa mga senaryo nga ginadiga sa aton sini mga kopdan mga Bombo reporters. Dito malayo man sini naton nga mambal nga mayara sang hostage sa taking. Nagmaoy lang gid guro ining si Lister. Bangod sa problema niya sa iya sining pangabuhi it's so open nagpalupok, no? Tapos nabatian sa kapitan, may nag-report kay Kap kag tiambal sang nagpalupok ining nagmaoy ining nag-ininom maaga pa, no? Nga way sang may magwa or hindi pagpagwaon sa ila sini iyang ugsara ng iya sining Iloy kagang iya sining anak. Ibasing interpretasyon hostage, no? Pero kung amo malang sina nga sandig sa aton sini kapulisan way ginapanugutan nga magwa sa ila sini iyang perimeter, ti amo tong ambal sang aton sini kapulisan nga hostage taking. Ti ang pamangkot lang sina diri banwa nung plastada samtang nga ginanigusyar ining si Lester sinong naganigosyar kag way gid mamulalungan sang negotiating team sa aton sini nga mga kabumbo nga wala nagaliya si Lester to sa ila sini nga balay. Ano na lang iya oras nila kag na mulalungan nga ginanigosyar nila gali. Ato na iya sa kagulangan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Do parehas man lang sa natabo to one time may operation man dire nga full force man to aton sini mga kapulisan. Nalipat lang ko kung ICPO to kung IPPO, no? Do sa uton tublamo. Nga tanan sila ya dito sila nagplastar sa tubang sang balay. Sang suspitsado. Sang mga suspitsado. Why man lang iya nalabutan sa ila sini nga mga paminsaron nga basi kung umagi dito sa likod sang balay Bombo Chris. Di ba? Di kung ikaw abi Bombo Chris, may gusto ka palagyuhan. Butang naton bi hindi man pulis. Butang ta na lang abi ako no abi implo man lang ni Bombo Chris. Naka-commit ka sang krimen. Tapos nanago ka sa inyo balay. Kay kumo nga may salabton ka sa aton siniya nga layi, kag nabalaan sang aton sin motoridad nga nagpauli ka sa inyo balay. Pinustingan na to nila Bombo Chris ang tubang sa inyo balay. Tining ka magi para makaplagyo. Abi Bombo Chris sabta ako. Hindi ka magi. Kaysa tubang sang balay mo, ara na to tanan nga pulis. Sa wala sa may nagabantay. Tsakto! Di kay sa likod, why sa may kabantay kung dito ka maagi? Diba siya mo manikang natabo? Dira iya sa Pasig City. Sige ang negosasyon. No? Pero why man lang sang tower, why man lang sa pulis no nga nagakordon sa likod. Tikuti dito siya nagagi, padulong sa kagulangan. Tapos subong mahat pursot ang aton sin mga kapulisan. Kay naisahan sila sang 34, 32 anyos nga hubog. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ikabay pa nga madakpan ining si alias Lister kag totoo kung may problema ikaw sa imo sini nga pamilya, pwede man na may istoryahan, di na ya madala sa pinahubog kag magpinalupok
Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Patya ang gripo kung wala ginagamit. Kung nagapang sipilyo ikaw, nagapanghugas sang pinggan, o kung nagapanghabon sa imo kamot, patya na ang gripo. Kag patubuda lang iwat kung kinahanglan mo na bunlawan ang imo mga kamot, o kung ang imo ginhabunan nga mga pinggan. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Ang sang
Kulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa 9 ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangon ang retro band ang natalala nga magatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it.
As Walan di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo, standby sa kay Bombo Hana Andasa. I-check nato na nga sini nga balita, ini may kang tanan sa mga ginpatigayon nga mga precautionary measures sa nga syudad sa nga Iloilo nga kung sa diinti nakabulig gin man sa pagpreparar naton, no? Sa pag-abot ni Bagyo Tino nga mga pasado launa naglandfall diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. I-check ta si Bombo Hananda sa Bombo Hana sa report. Please go ahead. Nangin epektibo kag dako ang bulig sa mga preemptive measures na ginpatuman sa Iloilo City Government sa nag-agi nga Bagyo Tino Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Darwin Jomel Papa, ang head sa Disaster Response Division sa City Disaster Risk Reduction and Management Office at ang CDRMO, iya ginapahayag ang mandatory evacuation nga ginpatuman sa Lunes ang hapon ang dako diri nga bulig. Kuno kay Papa naka-anchor ang ilang mga preemptive measures sa worst case scenario sang syudad sa tigon iya sa kon may bagyo. Kada ginapanagman-aw man kon projected sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kun wala ini napatuman naglabot sa 40,000 ka mga individual ang mga naapektuhan kan kung sabihin 20,000 ang nadala sa evacuation center. So ini projected kung wala mapatuman ang mga preemptive measures kag mayara man sa ginabulobanta nga 10,000 ka mga panimalay ang na damage, no? Kung wala ini mapatuman kag ini ang ginbase man sa mga gin-project sa CDRMO na base sa combined nga mga bagyo nga nag-agi diri sa Masyad sa Iloilo, ang Yolanda sang 2013, ang bagyong Franz sa 2008, iban pa nga mga bagyo. So inigin na prepared gid sang maayo sa CDRMO and Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Isa Tenyas nga naka-anchor sa worst case scenario. That's the reason why nga subong na-account lamang diri nga mga evacuees sa Bagyong Tino ang naglabot lamang sa 18,000 plus ka mga individual kag hilaway sa katalagman. Kung sabihin man Bumbuhan na? Yes, Bombo Cham, kung sabihin man ang ginapatigayon diri nga
mandatory evacuation nga nangin epektibo gyud kay sa kahapon nakita naton nga more on hangin gyud ang dala ni bagyong Tino kag gagamay lamang ang pag-ulan. Although nga wala sang flooded areas gamay gyud lamang, but then ang wala gyud sang tuman nga pagbaha kay bangod nga more on hangin ining si bagyong Tino. And ang dalaman diri ang 266 man ka mga panimalay nga na-record lamang nga mga na-damage bangod man sa ining pag-ulan kag pagbaskog nga hangin diri sa may syudad sa Iloilo. So subong gina abi-abi man sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang kooperasyon gid sa mga kabombo naton kag mga pumuluyo sa syudad ng Iloilo nga nagsunod gid sa ining preemptive measures nga nalikawan ang ining ginapanan-aw kag projected nga damage kung tani sang bagyong Tino sa ila man nga kooperasyon kag pagsunod sa mga nagakaigo nga instruction sa city government. Ipabati nato na nangin pahayag ni Mr. Darwin Jomel Papa. Yes, actually one thing nga really made a huge dent sa aton nga pag-manage sa pag-agi ni tropical cyclone Tino is the preemptive nga decision sa aton nga halangdon nga alkalde to mandatorily preemptive evacuate sa mga pumuluyo naton sa mga high risk areas. Among actually ang dako nga because partly we're not free from any damage, we're not free from any risk nga natabo. Actually we have as of the moment wala pa kita conduct sang damage assessment naton, sa rapid damage assessment naton, which is going to be scheduled the next day pag fully palauli ng tanan. We have already recorded a total of 266 ka mga panimalay nga na damage. And sa 266 nga ni, if wala tani ma-evacuate ang mga pumuluyo nga naga-ilistar sa iban nga mga panimalay nga ni, there is a very huge possibility nga basi may mga major injuries kita, or worst, basi may ara kita fatality. Because kalabanan sa mga panimalay nga ni are natumbahan sang kahoy. Or kung hindi man natumbahan sang kahoy, ara siya sa coastal, kag gulpi nga wasag pagmadlo sa hangin. So, kung wala tani na preemptively evacuate, we would have recorded sang possible casualties or major injuries sa mga pumuluyo naton. That's why we really consider isa sa pinakadako nga naging yabe para magmanami aton yung operation was the political will of our mayor to really push for the mandatory preemptive evacuation sa mga pumuluyo naton, and at the same time sa pag-ready sa tanan-tanan naton nga clusters para ara na nga daan preparado kag na-pre-deploy na nga daan in case nga may mga dalagpo nga magkalay nabo. Actually, during sa mga initial naton nga meetings, we have actually mentioned some mga projections naton. And to the point that ang preparation naton sa city actually was anchored on the worst case scenario na projection, which is ang inalantaw naton for the worst case scenario is we would have roughly around 40,000 families nga maapektado, and half of that or around 20,000 would be brought to the evacuation center or ma-displace gid sila. And we were expecting roughly around 10,000 houses nga ma-damage with roughly 10 to 20% totally damage. Amo nang aton nga project nga worst case scenario. Gin-combine naton ang effect ni Tropical Cyclone Yolanda back in 2013, ang epekto ni Tropical Cyclone Frank back in 2008, kagang iban pagid nga mga scenarios na nakaagi natabo sa aton, we combined na siya tanan-tanan to project kung pila ang worst case scenario naton. And the initial preparation of the city was anchored on that worst case scenario. Para if ever, wala ta na pangayo nag-direct hit si Tropical Cyclone Tino diri sa aton, kag ang gindala niya nga kabaskugon is a super typhoon or nag-escalate siya into a super typhoon, preparado na nga ang city, kag balaan ta ko na nung atubangon naton kay it's way better actually to over prepare than to lack preparation or prepare for a smaller capacity.
Nabatian Bombo Cham ang nangina pahayag ni Mr. Darwin Jomel Papa, ang head ng Disaster Response Division sa CDRMO. Sa piyag kabahin ang iban man nga mga gina-mention. Ako gin-mention ni Mr. Darwin Papa nga mga challenges abi sa ining bagyong Tino sa ilang disaster response. Siguro ang sa mga power Bombo Cham ang pag-restore sang power and coordination man sa mga kada barangay kay nakita and until now sige pa ang clearing operations and pag-restore sang power sa pila ka mga kabarangayan sa syudad. Bangod man nga ti ang iban diri nga mga linya na tumbahan sang kahoy kag amo man ang mga panimalay and affected diri ang source of power mismo sang kada panimalay. The reason why nga ti iban man diri nga mga areas sa Ciudad ng Iloilo ang nagapabilin sa gihapon nga brownout o wala sang kuryente, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. So kabay pa nga mangin pagsulundan or dapat sini naton nga himuon pa, no? Sa aton sini nga mga kabombo diri sa bayan sa syudad sa Iloilo nga mas kung si Sir Darwin Papa niya mas mayo nga over-prepared kita sang sa wala kita makapreparar or naalangan kita nga magpreparar, no? Sa aton sini nga mga kabombo. But kapasalamat kita, no? Pasalamat kita sa Dios nga wala nagbubo ang ulan diri sa bayan sa syudad sang Iloilo, kag padayon kita nga magpangamuyo siguro, no, nga hindi kita diri pagabubuan sang mamunog sini nga ulan. Kay kung nakita ninyo sitwasyon sang Cebu sa aton sini nga mga kabombo, sus makaharadlok. Ang irony lang sini Banwa is ang Cebu, kung ma-recall ko pa, pila ni? Silang dumay pinaka mahal, no? Pinakamahal, most expensive flood control project from in terms ng entire project cost from 2022 to 2025. May all flood control along Mananga River. 16 ini ka segment, so 1.9 billion pesos. May ara flood control along Batuan or Batuanon River. 289 million sang 2024. 173 million .3 or 173.3 million mitigation structure along Tipolo River, Mandawi, Cebu. May ari man ni gani nga iya ka Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, no? Diskaya Firm, construction of flood control structure along Kotkot River upstream, Liluan, Cebu, 149.9 million sining tuig 2025. Construction of dike, Barangay Montanesa, Barangay Lumbo, Malabuyok, Cebu, 149.5 million na pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo, billions of pesos, no? Di lang dira, may iban pa nga damo pa bilyones, pero natabo sa Cebu, sus Maria Kagusip, hindi halandomon kag makabig naton nga isa ini ka bangungot, no? Bilang isa iya ka Ilonggo, nagapranindo nga akon sini nga blahibo, maglantaw sang kasubong sini nga sitwasyon. May pila ka mga lugar dito iya sa Cebu nga nagareklamo sa kay Governor Baricuatro nga sadtuan ay way niya ginabaha ang amon sini nga lugar, Gov. Tinga subong Gov, nagbaha Gov. Gumuamo gina sa sinya kag kahinay magabot sang ayuda, responde, no? Makabig man naton nga bangungot ining natabo sa Cebu City, hopefully kag pangadian nga hindi niya matabo diri sa aton. That is why nga i-remind kag panawagan gid naton nga dapat proteksyonan, no?
proteksyonan sa aton sini nga mga opisyales in terms of pagpaproyekto sa mga flood control gani, no, proteksyonan ni Congresswoman Jam Baronda ang mga pumuluyo iya sa syudad sang Iloilo, no? Hindi kay kadamaan abing interpretasyon is that nga si Congresswoman Jam Baronda kuno though si District Engineer Roy Pacanan yang ginaproteksyonan niya, hindi iya kay ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Oh. Kaya nga aton sini nga mga flood control project sa karon di way matapos, wala mapuslan. Oh. Kadamo sang mga nagambal nga ano bala mamitigate sini ang baha or amo niyang makos sang baha o flood control or flood causing structures ini sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? That is why nga ti after sang people's meeting naplastar man to ni Congresswoman Jam, ni District Engineer Roy Pacanan, ni RD Alfruto ang ila sini nga mga eksplanasyon, but just the same hindi naton dapat pagtulugan. Padayon naton iya sinibanwa nga ipabalo nga ti may mga unfinished business pa or unfinished programs, unfinished flood control projects diri sa syudad sang Iloilo nga ti anytime nga magmunog ang ulan, of which nga may ara nakita nga daan sang eksperyensya sina diri, katulad sa mga reklamo ni Mayor Sofronio Fusin sang Uton, no? Si Vice Mayor Olivares to kag mga pumuluyo sang mga katambi pagin sini naton iyang lugar sa may Muhon, dira sa may Arevalo, no? Nga ti sa una kuno suno sa ila way man iya sang pagbinabaha, but sang nagtuluhaw ining mga supposed to be flood control, flood mitigating projects nga ginduso ni Congresswoman Jam Baronda, nga gin-implement sa talatapan ni Engineer Roy Pacanan bilang di Iloilo City District Engineering Office head, nagbaha. Tapos ti way pa sang natapos diri. No, kay kadamo pa sa mga kakulangan so and so, no, sa aton sini nga mga kabombo nagabata ang issue, no? Ti binilyon ang pondo sang gobyerno, kwarta sang taxpayers money. Kung nagasukot kita gani sa mga overpriced nga mga project diri sa syudad sang Iloilo, no? Mas labi kag labaw nga dapat manukot man kita sa mga dumalagko pagid iya. Oh, nga proyekto diri sa bay sa syudad sa nga Iloilo. Kay ti hindi niya basta-basta ang natipon sini nga kwarta. Naghalin ini sa taxpayers money, pinamalhasan ini nga kwarta ni tuto, ni inday, tatay, nanay, lulo, lula. No? Sa aton sini mga kauturan, ginikanan, kaluluhan, kalulahan. Tanan na lang. Basta mientras tanto, nagabay ikaw sang buwis. Tidira, ina, nagahalin, ginatipon. So that nga patindog sang maayo sini nga mga proyekto, ang aton sini nga mga opisyales, ang aton sini nga gobyerno, agod nga mangin conveniente kita sa aton sini nga pagpangabuhi. Ti kung may mga kasubong siniya karon banwa nga mga isyu nga nagatuluhaw, may mga matukiban kita nga mga kasubong sini nga mga proyekto, ugaling ang pagtukib naton daw kasubong nga ulihin ang tanan, mabalaan tanan lang igo kag mura nga gulpiada lang magsaka ang level sang tubig sa aton sini nga area, no? Gakumpiyansa kita. Why na diya gabasa mo? Gabasa hasta lang sa pusog-pusugan. Taas na gina. Pero kibot ka gulpiada, wala. Nga tagadughan na subungaw. Sa aton sini mga kabumbo. Dapat iya maghatag sang klaro sini. No? Nga mga lihok ang aton sini nga kongresista. Kag ipakita ipabatsyag niya sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo nga iya siniya nga proteksyonan through
her projects nga ginaduso amo yang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Hindi kay si District Engineer Roy Pacanan. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Lantawa bala sa aton sini nga mga kabumbo, hindi malayo nga makwestiyonan ining mga proyekto kay ini mga proyekto under sa kontraktor nga kontrobersyal man, mga diskaya. Nakakuha sang madamo sini nga flood control project diri sa syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Dapat husisaon gid ini. Hilabi pa nga may freeze order ang DPWH, ang DOJ sa mga kumpanya, sa mga diskaya. Ang pamangkot, what will happen sa sini nga mga projects? No? That is why nga siling ko nagaplanindog yung balahibo ko, ka nagapamangkot ako subong, ka nagapanawagan kita sa pagpathag. No? Kaya kung may mga flood control project na human pero ginabahaan gyapon ang pila ka mga lugar, how much more ining mga wala matapos? So kabay pa nga may klaro man sini nga ipalastar, no, kaga may specific, no, nga sistema man nga idiga sa aton ang Iloilo City District Engineering Office, si Engineer Roy Pacanan, and of course ang aton sini nga kongresista, si Congresswoman Jan Barunda, para nga hindi kita pagkibangon, no, kay ang feedback sang pumuluyo nga do nagatindog ya karon bilang abogado ni District Engineer Roy Pacanan, si Congresswoman Jan Barunda. Di dapat ya sa liwat ang proteksyonan sang kongresista ni Congresswoman Jan pumuluyo, hindi kayang District Engineer. So kabay pa, no, sa aton sini nga mga kabumbo, pero sa gyapon, pangamuyuan ta nga hindi ya magbubong ulan diri sa syudad sang Iloilo. Okay, dako gid nga problema pananglitan, pahilayo lang. Sa aton sini nga mga kasimanwa. 4 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 2. Dahil lang gid, check tabi si Miss Angel ang sabahin sang more power kay gulpiada lang nadula tok ginamo. No? Nadula ang power or energy diri sa aton sini nga area. Kaga initial information naton gado halin ini sa National Grid Corporation of the Philippines daw wala sila kuno sang may ginapagwa nga energy sa aton sini mga kabumbo. Di paano na lang na karon kag anong sistema magalawig bala ang power outage diri sa aton sini nga area. Audio lang sa kuno ano lang sa voice method ba? Voice method. No incoming voltage. Initial information naton diri Banwati. Check naton sabahin karon sang more power, no, kung anong plastada sila diri mga kuturan. Para iyang ati mapathagan tama ng aton sini nga mga kabumbo, no, nga nagapamati subong kag nagamonitor gid kag gusto may baluan ng informasyon na tuhoy karon sa sining nga nagluntad nga unscheduled power interruption. Nga ti kunang taon naton, ti tared sa tis kanu magsakado manayaya naman ng chimpo, no? Nami naman ng chimpo, tinga gulpi lang nga nag brownout kita yaw. No, standby sa aton sini nga mga kabumbo diri karon man sa aton sini nga pangalagan. Ara na siya, bumukris away pa. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Magapangatag naman sa dalag ko sining premyo ang Bombo Radyo kag Star FM kay masubra ni 8 million pesos total prizes nationwide. No? Pinagi sa 1-2 panalo promo. Balde-balde pa premyo na, may cash pa 2025 kada semana, adlaw-adlaw, Lunes, halin Lunes tubto Biyernes, may duha ka mga winners nga mga daog sang 1,000 ka pesos nga cash, 1,000 ka pesos nga worth naman sang gift packs. Ang gift packs sa lakip ang 4 kalata sa Gold Cup Sardines, 6 sa laman, suwak sa sarap, 1 ka balde sang Orocan, 3 ka pack sang Kumia Bihon, kag 1 ka box sang Nyovi Capsule, 1 ka food
supplement ini sa aton sini nga mga kauturan. Yari karon mga kauturan naton ang mga proof of purchase nga dapat sini ninyo nga tipunon sa mga mangunguma dira. Atensyon, atensyon! Nagagamit ka ba sa Syngenta Crop Protection? Syngenta Crop Protection bringing plant potential for life. Isa ka label sang anuman nga brand or Syngenta brand. Any size, any variant, pwede na isa ka entry. Bagbakal ka, usually ginagamit sa mga mangunguma naton, mga fungicide, katulad sang Score, Amistar, Armure, Banket, Ortiva, Ortiva Top, Reflect, Ridomil Gold, Siko, Tilt, Vaniva. Kung insecticide naman, miyara ka dira sang Chess, Simbus, Actara, Agrimake, Karate, Ampligo, Alika, Match, Minectostar, Pegasus, Proclaim Opti, Selectron or Selectron, Trigard, Vertaco, pwede gina. Kung herbicide naman ang imusin ginagamit, ang Sofit, pwede man ina, Gramozone, Flossiflex, Halex GT, kag Ripov o kung Touchdown, pwede gini na magamit bilang proof of purchase. Ara na siya, alang-alang gid. Anyway, check talang na karon ng linya si ni Bombo Angel. May kantanan sa sining pagluntad sang scheduled power interruption diri man sa syudad sang Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagat. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa first Fridays sa 9 ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangod ang retro band ang natalala nga magatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kapit, totoo po bang matagal mamatay ang masamang damo? Totoo yan. Basa, may masasamang damong perwisyo sa palayan. Huh? May solusyon po ba dyan? Meron. Nasusulat yan dito sa bote ng Tornado. Sa Tornado Herbicide, ang patubong damo may 1 hanggang 2 dahon, walang ligtas. Patay lahat ng telebisyon, gabi-gabihan at gumi. Tornado? Tornado Herbicide, malupit sa masamang damo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga.
Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. Oras sa Pilipinas, it is now 2:23 in the afternoon. And si Tita Regine, welcome sa kahapon lamang program on a Wednesday, November 5 sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 50 dias na lang, kag Pasko na. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Kumusta kita tanan after sang bagyo? So many reasons still, no, to be thankful. Thankful kita nga wala kita na ano, and to those nga medyo naapektuhan sa gihapon, we have the strength to rise up and continue to face life and the challenges nga kaapid sini. May palaabuto naman, no? Another bagyo nga magapasulod, but sa gihapon, we are very strong and we will face it with the help of the One Almighty. Welcome diri sa kahapon lamang program. We missed each other yesterday, but of course, no, ti gatagam-tagam kita sa bagyo. Anyway, sa sininga hapon, padayon kita sa pagdulong sa mga kasaysayan para sa inyo. Agin padalagid, agin palabot diri sa aton nga mga kauturan. Salamat gid to those bumagyo man o uminit ara gihapon ang mga kasaysayan. Wala punaw sa pagpadala diri. So thank you very much. Sa sininga hapon, balikan ta ang mga istorya nga agin palabot diri sa kahapon lamang program. As I welcome everyone this afternoon, kaupo din niyo si Tita Regine. Kaupod man ang ining hambanon from Jose Lemuel Gonzalez. Umiibig sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang
puso'y lilikaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Jose Lemuel Gonzalez, sung by his wife, Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. 30 minutes after 2 o'clock. Sa ating first story from Ningnet, sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day to everybody. Actually, tita, 5 o'clock in the morning, ginaatubang ko ining mga papel kag ang akon ballpen. Way ko matulugi mayad kagabi, way man rason kun nga Nagaabot gid ta na day-a sa kabuhi ko. Ang rason ko na lang, dala ka kamalamon. Gaugtas ka kapenmanship ko, dugangan pa sa mga ballpen tulad, bisan bag-o malusaw. Sa una, elementary pa lang ako. Magpamasyarya bayaw ko dya sa Lambunaw. Nagasunod ako kung mag-uli isanda kung mo ay klase. Sa atubang kabalay nanda, karasada lang ulot na kagbaylihan tawag. So kada hapon, duro mga tao, hay may mga basket. Sa second floor kabalay, kay magurang ko, tuya tamon galantaw, kay may puwerta. Ginahambalan ka mga tao ang bayaw ko nga, dalok kuno kadaragan na. Way na kuno pagpagwaa sa balay. Sabat na anhon ko kay hindi man tana. Ay, abinyo daraga dun day-a, naunahan lang day-a kalawas na. Hasta nga nag-high school na ako, may hinablos ang bayaw ko nga isa lang kami ka boarding house.
So kada magfiesta sa anda, ginadala na ako kag may mga kaimaw kami nga boardmates. Sus pagkagabi, nag-agto kami sa Belihan, ti mga college doon mga imaw ko. Ako tana first year high school sa May Lapas, no? Baw sa primero namon nga sulod. Nagbaile doon dayon mga imaw namon. Ako tana Tita Regine Belin sa Pulongkuan. Anay sang ulihi, nagbisyo sanda kay uso pa kato ang sweet music. Tinakiligid ako kakupo-kupo sa mga lalaki. So, why takon gidasta nga naghanggod limog kay isa ka lalaki. Hay nakita da nga nagabarayli sanda. Nagdalaga ng hinablos ni Manang, naguli. Pagbalik na, dara na magulang ko nga naka-uniform ka PC, Philippine Constabulary, nga brown. Sa tulad ang mundunday ang army. Dito na-assign magulang ko sa Loktugan, Capiz. O bosanda ka magulang ko ka baile. Tapos ako ni baileta, hindi ako sabat ko. Pagkaburubuhay, nagtinong na. Okay na, tawhay. Nag-uli magurang ko. Nagsunod ako, nag-uli. Pagbalik namon sa city, nagasinantik ulo da sa bus nga amo na sakyan. Kutana, gayuhum-yuhum lang. Abi ko tita, amo lang to permi ang matabo. Always happy. Gali, kay tulad, ay lain naman. Waay ka pormalan. Mga haras-haras, tana tulad. Tama, gid kalain ang sitwasyon sa tulad sang sauna. Sang una tana, tita ayawan pa mga lalaki kapangaluyag sa babayi, may kasal sa pari, pangayuan ka balay, kag tupo-tupo nga tawag ko, baboy nga hanggod anak ka babayi, kinahanglan amo manran anak ka lalaki. May magurang ako nga ang familia kanobya na sa adto hambog. Pamalayi doon sanday tatay, nanay, kag iban ko nga magurang, kay ti 11 kami nga magbrugto, kag ika-11 gid ako. Ang relihiyon ka babayi, kay ti laki amon mo, Baptist. Ti kami tana, Roman Catholic gid. Ti gusto ka tig babayi, sa Baptist sanda mapakasal, ti kay lalaki amon, hindi man si tatay magpaperde. Ti, kung mag-amo dya, hindi, sanda magdayunay eh. Hambal na, ti nagsabat ang nanay nga, ti balik lang kamo sa amo dya nga petsa, kay hambalan pa kununanda. Sang pagbalik ng day tatay, nag-okay sanda. Isa kabilog anda baboy, amon duha kadalag ko, kag may mga pabo kami nga handa, ginletson. Waay kami nang invite karako, pero ang ana trumpa ka sound system sa ibabaw kaniyog nga mataas. Suskita ako gitita nga pag alas 9, dya imutawo karako gitana. Galaktod sa kataramnanan. Ti amo to leksyon tita, nga sang ako nang pakasal, why sound. Ang mabatian mo lang nga sound, pinggan kag kutsara. Pagtapos kasal nanda, sa ila balay nga pinangayo nanda nga balay. Ang anda pangabuhian, ti dito sila nag-estar, so ang anda pangabuhian, may karabaw kagintaw-tatawan ka orobrahon nga duta, kaginabuligan naman ang magurang ko nga gaobra para sa amon nga pagkaon nga mag-utod kaginikanan. Sa una tita, kami nga mag-utod, wala irisipay, pay nagtabid ang isa namon kabayaw, baw, dotan na tag-iya ka mga propiedad namon. Hasta lang dun kadya, tita Regine, kay base, may maigo, kag kontrahon nanda ako. Babay, nalanda sila total, makakaon man ta, 3 ka beses sobra pa. Ang akong ginapangamuyo, kag ginapasalamatan, bisan amo lang ako, at least, malipay na, buot ko kapamati ka programa mo. Ikaw kagang imo programa. Ang tanan nga ini, pagbuot ka mahal nga Diyos. Way ta mahimo. Sa tulad nga daan mangayo ta patawad sa mahal nga Diyos. Makataraka man tita, magsige lang kapungko, way ubra. Ti tulad, utok ko lang gaandar. Sige lang, way ta basulon, kay way man. Sige, hasta na lang naman doon nga parte sa mga
witi-witi nga mga sulat. Best love, regards to everybody, especially to you, tita. Love and regards, Ningne, sa Lambunaw. So, matuod, hindi na yung uso ang imbitarahanay asang una. Hindi ka na kinanlan nga mang-imbitar kay ti gamatumato na lang ang mga tao. Especially, no, kadasig maglanog sang istorya. How much more nga may trumpa nga katunog-tunog, kadamo-damo o nakahibalo, uy, may kasal sa amuni. Kilala ko na siya, parente ko na, kadto ta. Anyway, basante mo to garo, no? Isa kadako nga baboy, kag duwa kadarag ko ang inyo. Ano pa dyan? Hindi na pong kulangon ang mga pagkaon. Salamat gid sa imo ningne. Another story ang imo ginsulat diri sa aton, samtang nga ara ka dira, nagapaayo-ayo. Kag gapungko sa imo nga wheelchair, way katod sa may mahimo, pero ang utok sige gihapon ang andar pinaagi sa pagsulat. Sa mga kasaysayan diri sa KLP, kag gina-appreciate ko gid ina. Thank you, Gid. 2:37, magapanumbalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos sa mga importante nga mga pahibalo. Kadungan sa tang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical. Most trusted source of news and information invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese, kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay.
Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras. 2:41 ang ato nga oras isunod ta ang sulat ni Neni sang Western Samar. Dear Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo, Tita Reg, sa mga avid listeners ng KLP, amo man sa katapos ang bombo. May utod bala ako, Tita Reg, nga lalaki, nga diri naman niya sa Cavite ni Gapuyo. More or less, isa siguro ka oras ng biyahe pakadto sa amon nga ginaistaran, Tita. Ini si Kuya, may asawa siya, kag may ara 5 kakabataan, isa lang ang babayi. Ang subang naman niya ni Kuya, Tita lalaki, kag may pamilya naman ini, kag may isa ka anak nga babayi. Ang pangidaron sang bata, 7 years old na, sang adlaw sang October 17. Kung sa diin, amo man ang adlaw nga pagsulat ko sang kasaysayan nga ini. Bali tita, birthday sini nga bata, October 17. Sa Sabado, October 18, may birthday party ini nga pagahiwaton sa isa ka fast food chain, nga diri man lang malapit sa amon. Gin-invite na ko nila 2 weeks ago pa. Ang subang ni Kuya nga anak na lalaki, tagunta na lang ini sa kay Alvin, kag Jane ang asawa niya. Natabuan nga medyo malapit lang ang among ginaistaran sa ila Alvin nga balay, siguro tita 500 meters lang ang distansya sang among ginaistaran. Sa subong si Alvin nag-abroad sa Canada. Kag ang asawa naman niya ni Alvin, ara lang sa ilabalay sa Cavite, kag kaupod ang anak sini. Ang kasaysayan niya ni tita, parte sa ila ni Alvin, kag ni Jane. One day, tita Gulpi lang nag-message sa kay Alvin, ang kasilingan sini, nga si Jane kuno, may kabit nga iban nga lalaki. Nagsumbong na kuno tita ang kasilingan ni Alvin sa iya, kay hindi na kuno nila mabatas magtulok, nga ginatunto lang ni Jane si Alvin. Matud pa ang kasilingan ni Alvin, almost 3 months na kuno, nga naga-live-in na sila Jane, kag kabit sini, kag dira na mismo ginpaestar ang lalaki ni Jane, sa ila mismo balay nila Alvin. Amutong na konsensya na ang makasilingan ni Alvin, nakabalo na sila, temprano pa. Ang bata naman nila Alvin, ginapahog kuno, nga hindi kuno magsumbong sa papa niya. Kung kaisa ko no Tita Reg, gulpi lang maghibi ang bata. Hulid lang sila, nga 3 nila Jane kag kabit sini magtulog. Isa ka bes kuno, ginpili ng bata sa kasilingan sini, kag naglakat sila Jane kag ang lalaki sini. 10:00 na kuno sang gabi nagpuli, samtang aga pa sila tita naglakat. Para ma-confirm ini nga issue, kung bala matuod ini o kung hindi, Tita Reg, isa ka gabi, nagkadto sila kuya sa balay ni Alvin sa mga 11:00 na sang gabi. Nagpanuktok sila nga mga utod ni Alvin. Sang natalupang dan ni Jane nga mga utod gali ni Alvin, hindi patani sila pagpasudlon. Apang, nagpamilit sila, agud makasulod lang sa balay. So, sa nakasulod na ang mga utod ni Alvin, didto nakita gid nila ang lalaki ni Jane sa sulod sang balay. Nagainuman sila nga duha tita. So, dayon sila nag-video kag nag-picture-picture para may ara sila sang ebidensya. So, diri sini nga bahin tita, umamin na sila Jane kag kabit sini nga may relasyon sila. Sa pihak naman nga linya, tita ara si Alvin, nagistoryahanay sila ni Jane, samtang nagahibi ini kag nagsiling ini kay Alvin nga babe, sorry, hindi na gid ako magliwat, magbag-o na gid ako. Ang sabat naman niya ni Alvin, sige, magpa-blank-blank ka lang sa lalaki nga ina.
Samtang sila kuya kag asawa sini, ara lang sila sagwa sang balay ni Alvin. Siguro 5 meters ang distansya pakadto sa balay. Ang ini naman nga bata nila Alvin, nagwa sa ila balay, kag nagkadto siya sa ila kuya. Kag didto, nagsugilanon sila. Ang utod naman sa lalaki ni Jane, ara lang sa ila balay, nga pipila lang ka mga pamalay ang distansya sini. Nagatulok lang ini sila kuya, samtang nagatindog sa ilang aportahan. Dugay-dugay tita, naghambal ang isa ka utod ni Alvin, nga dalun ko ang bata. Dayon kuno dalaga ni Jane pakadto sa bata, kaginkuha ini, balik pasulod, pakadto sa ila balay, kaginsirasin na ang puwerta. Pero joke lang kuno ato tita Reg. Waay kanday kuya magamo, bisan masakit nga nakita nila didto sa sulod sang balay ang lalaki ni Jane, kay gusto nila makuha ang custody sang bata sa legal nga paagi. Amo ti tita, sang ina mismo nga tion, nagpauli na kanday kuya. Pagkaaga, nag-message naman ang kasilingan sa kay Alvin nga nagsugo kuno sang bata si Jane, agud magdulong sang pagkaon para sa lalaki sini. Ang desisyon ni Alvin tita, papulion tani si Jane sa Bicol, sa lugar sini. Apang waay nagpasugot si Jane, kay kuno, dira lang kuno siya estar sa ila balay. Bangod nga ginaulikid ni Alvin ang bata, tita, ginsunod lang niya si Jane. So, nagtakod sang CCTV si Alvin, connect pa kadto sa cellphone niya. Suno kay Alvin, sa pihak sang tanan, mahal pa kuno ni Alvin si Jane. Masakit nga kamatuuran tita. Pipila ka adlaw naglabay, nagatubangaya sila kuya sa barangay, kaupod si Jane kag ang kabit sini. So didto, ginpaperma tita sila nga duwa ni Jane, nga hindi na kuno sila magliwat. Naluoy ako tita kay Alvin. Mabuot si Alvin kag responsable pa. Sang waay pagani mag-abroad si Alvin, may balay na sila nga ginkuha nila sa pag-ibig. Bata pa sila ni Alvin, may balay na sila. Ang mga pangidaro nila Alvin, more or less, 30 anyos. Damo pa ila mga plano nga baklon tita. Ang mabudlay pa kay kasal sila. Tapos may anak sila. Sa subong tita, amo ini ang ilang sitwasyon. Ambot lang kung ano pa ang susunod nga kabanata. Nakita ko gali ang lalaki ni Jane sa picture lang, may hitsura. Ang pangidaron sini, sobra pa lang 20 anyos. Gwapo ini naman si Alvin, ilabi pa subong adto na siya sa Canada. Hindi na siya exposed sa adlaw. Tubtub diri na lang ang akong pagsaysay. Madamo gid nga salamat sang pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. And God bless to all, kag madamo nga salamat sa inyong tanan. Ang tagsulat, Neni, sang Western Samar. Well, sa sitwasyon nga ini, sa sitwasyon ni Alvin kag ni Jane, allow them, no? Nga sila mismo nga mag-asawang ang mag-settle sa sini nga ilang nga problema. Kung may ara man kita nga ibulig, mabulig kita, no? Para nga mag-okay sila. Hindi nga maglala pagid ang ilang sitwasyon. So let's hope ini magkadto sa amo sina, no? Nga posibilidad nga maglain pagid bangod sang mga duhol-duhol nga mga istorya, and we hope and we pray nga kabay, no, sila nga duwa nga mag-asawa, they can really think about sang ila situation, kag pakamaayuhon nga sa gihapon ma-retain ang ilang marriage, kag kompleto sa gihapon ang ilang family. Well, let us pray for that, no? Kaya ikaw na gahambal ka nga si Alvin, palanggay paghapon ang iyang asawa nga si Jane. So let's hope nga ti ang paghatag niya sang tsansa, isa pa ka tsansa para kay Jane,
i-treasure man, no? Kag i-value man ina ni Jane, kag himuon niya man ang iya nga masarangan para nga mapahilayo na gid siya sa temptasyon. And nami ito, no? Ang suggestion ni Alvin nga ti balik na lang anay siya sa iyang lugar gid didto sa Bicol. Kay ti kundira lang man siya mismo, ti ara man daang lalaki. So everyday kita ay sila may tsansa, no? Nga ti base hindi mautod ang relasyon. But anyway, let's pray sa mag-asawa nga ini, no? Nga sa sitwasyon nga ilang ginapangatubang nga mas pilion nila ang ilang pag-upod, ang ilang marriage, kag they would forgive one another, kag padayunon ang ilang pag-updanay bilang mag-asawa, kag kabay, no? Nga sa paglayuay nila nga ini, si Alvin would also take actions para nga masalbar ang ilang marriage, kag kung pwede nga mapulian gid niya diri, kag makahimo sila sang tika nga duha nga mag-asawa nga masettle sila nga duha, and at the same time mangin maayo lang ang kaduan sang ila pag-istoryahanay kag sang ila nga pag-resolve sang problem nila sa ila nga marriage. So thank you so much kid sa imo. Neni sa Western Samar, I know that you care para sa imo nga pakaryente nga ini nga si Alvin. So kabay pa, no, ipangamuyo gid naton nga mangin maayo lang ang dangtan sang tanan. Alas 2:52 ang aton nga oras. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late. Balikan ta ang aton nga makasaysayan diri, sugdan ta ang sulat ni NB sa episode No Greater Love. Kung di ta man matapos today, we will try gid nga tapuson tomorrow. Umpisahan ta lang. Dearest Tita Regine. Kumusta naman kamo dyan, mga palangga? Kagaupod ko nga KLP letter senders, lovers, and added listeners, labi na gid sa imo Tita Reg, kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines. Malipayon gid nga kahaponanon sa inyo tanan. No greater love ang akon karon nga ipaambit sa inyo. It is a special sacrificial love for a loved one, who may be your parents, sisters, friends, sweethearts, and others. There's no greater love than the love you extend to your parents when they're already old and helpless. Isa ka importante kag dako nga katuyuan sang isa ka tawo
nga magtukod sa iya pamilya, nga kung sila magtigulang na, kay hindi ron makasarang, may masapupo sa ila nga kabataan. Nadumduman ko sang 1977. Pag edad ko 30 years old, ang akon iloy, nagsige ron sa akon pahanumdum, nga magpamana ron. Kay paano kuno ako, kuno ay ako anak? Waay sa akon sang may magatipan kung magtigulang na ako. Ang sabat ko, uunay, ayaw kabalaka. Nagapili-pili pa ako subong sa ila. Kung sino kadya ang daw nagkakabagay sa akon, kinaiya. I mean, our compatibility, our likes and dislikes, character traits, and so on, despite of family status, education, personality, mayad gani kung pangit, para waay iba nga maibog pa. Basta mapisan, mapinalanggaon, responsible, kag may trabaho, nga makabuhi sang pamilya. Pero do kabudlay magpili, kay may diagid nga sarawayon. I am not so perfect as I am only a human. Ang akon lang, basi hindi bala makahangop sang pagbuligay, kag pag-unungay sa kasakit kag sa kalipay. Tama nga daan ako kasensitibo, Tita Regine, dali masaktan, mahiubos, magsunggod, kag kapayason, para hibi pa. Di ma-stress ako, maugtas, magproblema, ay hindi do lang, tita, I prefer to be alone, kung paugtason, malang takon. Our good Lord knows who I am. Siya na ang bahala sa akon as I trust in His everlasting love. Basta lang kita di. Everlasting love. Hibalaon ta tomorrow, no? Ako na nung mangindalagan sinig, napilit, nag-idesya sa iya mother, 30 pa lang, pamana ka na. Para nga may kaupod ka, nga imo nga pamilya, sa ulihi nga wala na kami. Sounds familiar man sa ibang dira nga nagapamati. Balikan tayo ni tomorrow. For the meantime, for your own stories, nga luyag man nga ipalabot kag i-share, diri sa KLP, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Check taliwat ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Sa liwat mga kabombo, 50 dias na lang, kag Pasko na. Magasunod na, after sang kahapon lamang program, ang inyong paborito nga mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. For the meantime, ang Bombo Radio Philippines nagaugyon sa panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sang Sunday nga misa, as well as mag-display sa mga white ribbons sa tagsa kapanimalay, mga salakyan, kag public places, humulin Oktubre, Tubtub, Nobyembre, sang sining tuig. Ang pagsuksok sang puti, isa ka panawagan for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Sa gihapon nini ang inyong alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon, and God bless.